peugah teunak kèe lôn nyang hana terima kasih meusigoe pih. Ubah, ubah, aturan nyan ubah. Enggak nyang hireuen lôn meunoe, kok leumak that tai pajoh atra hareuem, nyan hai seumiké kèe. Maka ka lheueh kupeugah padum goe puasa ka u likot ka lheueh kupeugah. Keu fakir dua aré tingoh, keu miskin siaré tingoh. Amé ngon becak payah puwoe, kon pancurian. Nyan ka payah taulang tatasot. Icah gigée kon, maka jih kon nyoe na enteuk na beredar video beuh nyan teuk kana awak teunak droe, tapi biasa. Mai droe kon nyan ka jikeumpuen wah nam taleh nyan. Nyoe enteuk ukeue nyoe watée neubayeue beuzakeuet fitrah, Umi, ya, watée neubayeue zakeuet fitrah ukeue nyoe, neumé péng laju bena kuasa. Oh, droeneuh na keumudahan geubri lé Allah, neumé 100 ribée. Oh, apa jih na péng leubeh lom, neumé ju 200 ribée. Keupeue Teungku? Neumeuseudeukah. Neumeuseudeukah. Pat neuboh zakeuet fitrah, nyang pat zakeuet fitrah ulôn tuan nyang kamoe padum droe ureuëng nyang Allah peuwajéb nibak droe nyoe, lôn seurah keu Teungku. Nyang pat seudeukah lôn bacut. Itanyong, keupeue seudeukah nyoe? Nyoe seudeukah nyoe untuk neupeusapat mandum, yaitu neucok keu amé, ujrah miseue droeneuh, ongkoh keureuja neuweuek breueh fitrah, bék lé neuuet breueh. Breueh nyoe neubagi dua boh seunée mantong, fakir ngon miskin. Droeneuh rot péng mantong, bék péng pih neuuet, jéh pih neuuet. Peue meunan nyoe? Meudoe peugah lé, ureuëng hana lé malée. Jatah ujrah miseue siuroe keureuja padum nyan Teungku meutuah. Padum siuroe keureuja? 150. Jok 200 hanjeuet. Meunyoe ka saboh umpang neupeutamong rot likot, bukan meucu-meucu. Hana jeulaih-jeulaih. Kecah pun geuboh lé fitrah keumah lé. Kalau nyang mah hanjeuet Teungku hana taboh fitrah, meusti hana taboh meunasah. Nyoe meunyoe hana meuubah lam thon nyoe mantong na laporan-laporan negatif, neupreh u dakwah ukeue kupeugah, bék lé neuboh fitrah u meunasah. Ah, mah beudeuk keudeh peuté-peuté awak nyoe, kai preh-preh nyan. Mana boh? Preh jih na awak nyoe ku boikot mandum, jak boh keudroe. Pakon, gadôh keupeurcayaan geutanyoe keupada ureuëng tuha teuh lagée nyan. Sikula rumoh-rumoh mandum bri ém. Nyang tameulakée sabe bak Allah huköm tuha. Péng Koperasi Merah Putih nyan berjalan di Aceh, pilih tiga hal. Neupiléh tiga hal. Yang pertama itu angén puténg beuliong nyan akan neuteumé rasa. Yang kedua, banjir besar akan neuteumé rasa di Aceh. Yang keulhée, yaitu tahap gempa tiga teuk di Aceh. Nyang keubarô tathée. Po rumoh, leubeh kureueng nyoe neupeumeu'ah, nyoe adalah resepsi perkawinan nyang boleh, nyang boleh. Mari dara barô dan linto barô, kita joget bersama. Peugét mama ka jôh inan, ka joget lagée-lagée leumo jôh inan. Beu. Ka lheueh meukumpol ureuëng mandum, keuluwarga ka trok mandum, kadang tapeugah haba beu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada mandum hadirin yang berhadir, lôn peugét acara nyoe ialah tujuan lôn keuneuk jak lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Lôn seulama udeb pernah lôn caci ureuëng droeneuh, pernah lôn upat ureuëng droeneuh. Brat, brat hana göt lôn. Maka uroe nyoe lôn sadar, mudah-mudahan sigohlom Allah geucok pulang nyawöng nyoe, lôn bék na lé meukumat hubungan dosa deungon droe-droeneuh mandum nyang berhadir. Peue ka neupeumeu'ah? Ureuëng syiek lôn hana ureuëng nyang hana geupeumeu'ah. Geubeudôh ureuëng nyoe mandum ka geupeumeu'ah, maka keuampunan Allah pun turun. Maka peue? Keumbali bunoe nunggu, keumbali bunoe. Nikmat itu dikembalikan oleh Allah. Mulai na kesembuhan. Untuk apa? Diberikan kesempatan oleh Allah untuk pandai-pandai kita bersyukur dan bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Göt Allah mi göt, luar biasa, maha göt. Neukalon dalam Al-Quran, neupeuduek lé Allah surat Taubah, ya, dalam Al-Quran. Ini maknanya apa? Seolah-olah Allah neuserukan kepada umat manusia, "Wahai hamba-hamba Lôn, sejauh mana kalian melangkah dalam perbuatan dosa, sebesar apapun kemaksiatan yang kalian kerjakan, kembalilah kepada-Ku dengan jalan bertaubat, dengan taubat yang sebenar-benar. Sesungguhnya Kami terima taubat kalian." Seolah-olah demikian. Cuman geutanyoe tagai lalée. Lalée jiôh bacut-bacut dengan ilmu pengetahuan agama, sehingga apa? Untuk bertaubat kita sering terlupakan. Lalée tuwoe. Bak tuwoe. Keu maté tuwoe. Ureuëng meunyoe ka hana teuingat untuk taubat, otomatis keu maté tuwoe. Ureuëng nyang kayém ingat keu maté, sabe teuingat, "Ya Allah, dosa yang pernah saya kerjakan, lôn taubat, peu ka neuteurimong taubat kamoe?" Sabe meunan. Hana peue tamayeuem, mi meutuwah, hana peue tamayeuem. Umu donya, umu donya ya, tadeungoe lewat hadis-hadis neupeugah lé gurée-gurée teuh kan, bahwa umu donya nyoe mi, hai keu nabi-nabi nyang laén, Neubi lé Allah umu donya siuroe sapo. Siuroe maknanya kan 1 banding 1000. Siuroe akhirat 1000 thon donya. Keu Nabi Muhammad neubi leubeh lé Allah. Nyang peurtama, umat Nabi Muhammad paneuk-paneuk umu. Karena umu paneuk, maka kesempatan untuk ibadat pun paneuk. Maka setiap ibadat umat Muhammad itu digandakan pahala. Dan Nabi Muhammad, Teungku, karena di penghujung masa kan, beliau kan merupakan khataman nabiyyin. Artinya penutup dari sekalian nabi, neutamah lé Allah siteungoh uroe teuk. Meunyoe nabi laén meuteumé siuroe sapo, berarti 1 hari akhirat 1000 tahun di dunia. Keu Nabi Muhammad neutamah sikhan uroe teuk. Maknanya 500 thon teuk. Berarti keu Nabi Muhammad leubeh kureueng 1500 thon umu donya. Ka. 1500 thon umu donya. Malam nyoe nyang ka jalan, ét malam nyoe ilée, ét malam nyoe. Nyang ka jalan umu donya, 1446 Hijriah. Padum thon teuk tapreh, trok 1500? Padum? 44 leubeh kureueng mi. Sigoe rayeuk aneuk-aneuk geutanyoe nyoe teuk gai. Putra trép that. Tapi ingat, tanyoe, kita tidak bisa berpegang kepada 1500 tahun karena ketentuan kepada Allah kan, bak Allah deh. Tapi Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau berpendapat bahwa umu donya nyoe hana trok 1500. Dipeugah oleh beliau, 1400 sekian-sekian, itu isyarah ya. 1400 sekian-sekian, manusia akan menghadapi gejolak, perang saudara, pertumpahan darah, poh seumupoh, gempa bumi atau lain sebagainya, sifatnya secara global seluruh dunia. Peu kheueh nyoe ukeue nyoe akan kita hadapi, wallahu alam. Nyoe ka jalan 1446. Artinya, nanti akan takalon, penguasa-penguasa tingkat atas nyoe saling menuding, saling menuduh, saling membunuh demi menguasai satu-satu jabatan dalam pemerintahan. Enteuk neukalon, demikian tingkat bawah, miyueb nyan pi model nyan, sampai dalam keluarga terjadi pertumpahan darah, perang saudara, nyoe akan geutanyoe hadapi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ya, mudah-mudahan kita selalu dilindungi oleh Allah. Maka, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sehebat apapun kita, jangan pernah lupakan bahwa udeb nyoe ada batas. Udeb nyoe ada ketentuan, na batas. Umpama, kalau bisa kita berikan contoh, udeb geutanyoe manusia lagée ibarat kartu HP. Tanyoe udeb lagée kartu HP. Kartu HP hana taboh-boh pulsa, jih tamong kepada masa tenggang. Artinya masa tenggang itu masa jaga-jaga antara udeb ngon maté. Lalée geutanyoe bak taboh pulsa, "Oh, ma ka tuwoe ku. Bunoe droe ku keuneulheueh boh pulsa, ka tuwoe ku, ka abéh masa." Ban tacék, hana lé sinyal. Demikian kehidupan manusia. Bak lalée-lalée, bak lalée-lalée. Hana jan tathée, umu ka troh masa, ka troh masa untuk taubat Allah. Maka le that tanda-tanda neubi lé Allah bahwa geutanyoe ka melewati masa tenggang. Di antaranya, kulit ka mulai keriput, janggot ka mulai putéh, misée. Maka sebenarnya tadong ikeue ceureumen, kon untuk boh-boh beudak mantong. Kosmetik ko jeuet taboh, tapi tangieng, "Ya Allah, jameun lôn kok teri, ya Allah. Pakon nyoe ka model meunoe, nyoe ka krot agoe." Beutingat, masa tenggang. Berarti hana treb lé, ya Allah, Teungku. Buatlah persiapan. Laén jeuet agoe tapeugét persiapan, keuneuk kawen aneuk peugét persiapan, keuneuk peugét mulod na persiapan. Semua kita tidak pernah lupa dengan persiapan untuk apa tujuan kita ke depan. Tetapi untuk maté jareueng ureueng tingat. Pajan barô tingat, "Alhakumut takatsur." Bermegah-megahlah kalian. Grok-grok jih lé. Lét aju donya. Peue-peue nyang galak peugét aju. "Hatta zurtumul maqabir." Ingat, watée trok bak pintoe kubu singoh, meu'a taklik, hana balek. Hana gisa lé. Apabila ka trok ajai, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Ka trok ajai, hana cerita gisa. Maka inilah peringatan kepada kita bersama. Lôn peugah meunoe bukan untuk semata-mata untuk hadirin, bukan. Lôn ka lôn kasat, ya Allah, tinggal lôn peuingat tuboh droe lôn. Ya, karena menggunakan mikrofon, maka kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan kita semua yang mendengarkan juga didatangkan oleh Allah akan sebagai manfaat ketika kita mendengarkan. Nyoe harapan. Supaya bék larot that dalam udeb, meutuah, ingatlah. Sehebat apapun, sekuat apapun, tiba masanya, cok pulang, woe bak Allah. Siap atau tidak siap? Kana persiapan atau belum cukup persiapan? Tidak perlu tahu. Trok bak ajai, tetap berangkat. Maka mudah-mudahan tidaklah kita termasuk orang yang menyesal nantinya ketika menghadapi sakaratul maut. Nauzubillah. Salam assalam, sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumung sidroe aneuk manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang bak uroe nyoe adalah penutup dari segala acara yang kita laksanakan, baik itu acara maulid, mengingat karena kerinduan dan kecintaan yang begitu mendalam kepada Nabi yang kita cintai, maka ureuëng syik lôn, segala macam pengorbanan yang kita korbankan, baik itu dari segi uang atau harta, tenaga, pikiran, semua itu nanti ada ganjaran, ada balasan ureuëng syik lôn. Kon meunan-meunan. Neuingat perjuangan Nabi Muhammad, meutuah, ya, leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong-inong. Ureuëng inong-inong meukan sering tadeungoe bak dakwah, bak ceuramah gurée-gurée geutanyoe, bahwa jameun ureuëng inong memang hana harga, mi, hana harga. Maaf, jameun masa jahiliyah. Di setiap kabilah atau keluarga, nyan anti that, meunyoe lahé aneuk miet inong nyan anti that. Poh. Pakon Teungku benci that kepada aneuk inong? Karena ureuëng inong itu hanya dijadikan sebagai pelampiasan nafsu bagi penguasa-penguasa jahiliyah. Ijak Teungku rata rumoh, asai aneuk inong cok, ipakek, maaf, ipakek. Hana galak lé, itumpom inan. Bék ilée aneuk, bék ilée aneuk. Geutanyoe, geutanyoe agam. Tajak u pasai, na peurumoh, peurumoh nyoe lagak bacut, lagak. Singoh tabeulanja. Ijak ju peumuka-peumuka awaknyan nyan, awak rayeuk-rayeuk ék, ya. Itinyok ateueh peurumoh geutanyoe. "Bang, eunteuk kupakek peurumoh tau." Lucu, meusti teuneuk bantah, ipoh. Dubnan Teungku. Jadi, daripada nantinya membawa aib dalam keluarga, leubeh gét manyak-manyak tapoh di keudeh. Daripada rayeuk eunteuk gadôh ipakek-pakek, han tabi ipoh geutanyoe. Jadi, manyak tapoh lé geutanyoe ju keudeh. Bék rayeuk jih, ipoh geutanyoe. Nyang demikian icok kesimpulan. Maka neukalon salah sidroe sahabat Nabi kita yang mulia, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau sebelum mengikuti ajaran yang dibawakan Nabi Muhammad, pernah cit Teungku. Umar bin Khattab pernah geupoh aneuk droe geuh, aneuk inong. Coba bayangkan. Treb kejadian nyan, hana harga ureuëng inong di mana-mana, hana harga. Meureumpok bak bara uh meunan teukeudi roh ijak nyoe, ikalon lé penguasa-penguasa jahiliyah, si irampot juan. Icok ipeuék guda ipaplu ju. Eunteuk watée lheueh ipakek, nauzubillah ya, lheueh ipakek, itumpom ju inan. Dubnan keuji masa jahiliyah. Treb! Sampai pajan? Sampai umu Nabi geutanyoe yang mulia geunap itamong 40 thon, maka Allah pun mengangkat beliau menjadi nabi sekaligus rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Maka Allah mengembankan tugas, neujok tugas lé Allah Subhanahu wa Taala kepada Nabi kita yang mulia untuk mendakwahkan, untuk memberitakan kebenaran agama Islam. Secara perlahan Islam pun menyebar. Dengan dakwah beliau, dakwah para sahabat juga dibantu dengan terus Islam ini menyebar. Itamong kabupaten, itamong kecamatan, lam gampông, lam dusun, abéh itamong Islam. Mulailah peradaban Islam nyoe bangkit. Bangkitnya peradaban Islam seiring bangkitnya harkat dan martabat kaum wanita. Ureuëng-ureuëng inong ka na yum. Nabi kita kan neupeusan bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, hargai, hormati, sayangilah kaum-kaum wanita. Jangan sesekali kalian mencari-cari kesalahan pada mereka." Bék sigoe-goe ka lheueh tapoh peurumoh, bék beu-beu ka lheueh tateunak peurumoh. Hanjeuet, hormati dan sayangi mereka. Karena geutanyoe-geutanyoe nyoe mandum semuanya terlahir dari kandungan seorang wanita. Demikian dakwah Rasulullah mi. Maka terus menyebar ajaran Islam, ureuëng inong ka na harga meutuah. Pakaian diatur dalam Islam, ka jroh-jroh ureuëng inong ka tari-tari sampai bak malam nyoe. Ka meuhai-meuhai ureuëng inong. Mah inoe na teupeue cit, inoe na nyang yum-yum 10 mayam. Ha! Leubeh! Kon bék lé, bék lé, bék lé. Na neutupat toko meuh droeneuh. Tiga goe neujak lah niat nyang padum mayam. Aneuk muda, ya, aneuk muda, nan deungoe dakwah malam nyoe kan. Nah, tanyoe ka deungoe keudroe kan. Meunyoe 10 mayam leubeh keu peugah. Nyang droeneuh ka jeuet assalamualaikum, ya Allah, jumé lindung. Hai putra tasangak teungku. Idéh bak kamoe takheun meunyoe 4 juta bak kamoe, bak droen kadang 4 6 tinoe. Leubeh meuh Banda Aceh, leubeh meuhai. Meunyoe 4 6 kali 10 mantong padum ka? 46 juta. Meunyoe seumpat neupeugah 20 manyam, ka meulinggai aneuk muda. Pat neukup nyan nyoe 20 manyam. Maka jih ureueng inong kan, Umi, lôn peugah sagai. Sigoe-goe neueu aneuk muda ka beu tahe-tahe peue sabab, kuat meuhai jeulamé. Ya. Ilôn na geupeurunoe lé gurèe lôn meunoe. Ilôn teungku neujak dakwah, neujak keliling-keliling Aceh kan. Enteuk meunyoe neujak gampông gob, meunyoe na ureueng bak panté-panté jaga, nyan neupeutreun kaca, adab. Neupeutreun kaca neubi saleuem, "Gèt gurèe." Jadi watèe tamong gampông-gampông gob kan, lôn kalon aneuk muda ka meutumpôk. Aneuk muda ka meutumpôk ateueh balè. Lôn kheun bak supir lôn, "Walid, neubuka kaca, neubuka kaca, enteuk neubi saleuem nyang tamong gampông gob." "Gèt, gèt gurèe, gèt." Trok keunan geubuka kaca, kok gèt tu. Kok gèt neubi saleuem. "Assalamualaikum." Aneuk muda tu pun dijaganya. Kupeugah bak Walid, "Walid, neutôp kaca neubeurangkat ju, nyang peureté meuhai jeulamé tang daerah nyoe." Aneuk muda teutap tahe-tahe, droeneuh, "Umi, han sayang neueu aneuk muda?" "Sayang." "Meunyoe sayang, kon tapeumurah droeneuh kon. Pane murah ureueng inong payah tapeumeuhai, ureueng inong tipe wajéb tapeumeuhai, tapi bèk rot jeulamé. Wajéb tapeumeuhai, tapi bèk rot jeulamé." Rot peue cit? Enteuk rot-rot laén, kadang-kadang teumpat éh tabloe nyang dua lantai. Kan jeuet. Bèk ngon jeulamé. Ngon neupeumurah jeulamé, artinya neupeumudah ureueng agam untuk menempuh jalur pernikahan. Kalian mudahkan. Nyan kon meunan-meunan. Teutap dibayeue, neubayeue lé Allah Subhanahu Wa Taala nyan. Sayang supaya bèk meuzina. Neupeumurah keudéh, bèk na keumampuan. Cuma neupeugah bak ureueng agam. Jeulamé neumeujeuet-jeuet aju dua neuh, tapi hai gata nyan enteuk meunyoe ka jeuet keu linto aneuk lôn, ka jeuet keu meulintèe lôn, nyan bèk sigoe-goe rhot jaroe ateueh aneuk lôn. Na tadeungoe? Nyan tapeugah. Peugah. Wajéb peugah. Karena bak ipike jih meunoe enteuk. Alah ka nyoe ka peurumoh lôn, tanggong jaweueb lôn, nyoe ka urusan lôn. Kon! Jak peukawen ngon geutanyoe ka jak tupuk-tupuk aneuk lagèe gob. Sampai peugah, bèk enteuk watèe ka lheueh kawen. Watèe ka lheueh meunikah, ka lheueh na aneuk miet saboh. Iwoe aneuk miet teungoh-teungoh malam. Jak meungadu, "Ayah, ipoh lôn lé lakoe lôn bunoe." Hana ureueng syiek nyang geuteurimong teungku hai. Tapi untuk kita ambil sikap seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi, payah. Payah. Pernah satu hari kan Fatimah neuplueng neujak meungadu bak Nabi. Geupeugah, "Bu, Ali geudot lôn kok brat ya. Sang seulayu udeb lôn ngon droeneuh meusigoe hana pernah rayeuk su, tapi Ali kok brat geudot lôn bunoe." Peue neupeugah lé Nabi? Tanyoe ureueng inong beurayeuk saba. Han jeuet meunan. Walau keudéh salah, lakoe jih salah, tapi bèk tapeuleumah ri. Nyang meunan neuajarkan lé Nabi, tapeugah. Tanyoe ureueng inong memang meunan ya. Suami tanyoe ureueng hék bak geuminta nafakah. Kadang teuh geuwoe ka lheueh tatanyong nyang kon-kon beungéh geudot. Tanyoe beusaba ya. Nyan ajaran Rasulullah. Oh, beda ngon ajaran geutanyoe. Tanyoe teuwoe aneuk, teungoh malam. "Mak, neubuka pintoe." Kheun bak ayah, aneuk tanyoe ka iwoe, iklik. "Buka pintoe." Padahai ka iklik. "Peugah nak." Geuteupeue bunoe lé cut bang tiga. "Kah bangai, ka lheueh kupeugah han kubi meukawen ngon kong nyan, ka deungoe." Kam lé. Nyan tanyoe. Kôb tajam ya. Roh ju tajam pu sang-sang ka timang that. Han jeuet meunan. Walau hana gèt keudéh lakoe jih, nyoe ka lheueh meukawen, maka geuyue peuriksa sigohlom. Oh watèe ka teujadi, bèk jeuet keu geutanyoe kompor. Tanyoe kompor pih nyoe kon api biru hampa. Teungoh malam tapumpa neuh. Bèk katém lé, bèk katém lé, ka lheueh kupeugah han kubi ngon jih jameun hana kadeungoe. Nyang ka rasa jinoe. Meunyoe ka patéh lôn bèk lé kawoe, keudéh bèk lé kawoe. Ha, bah meunan ni keudéh beuyak seutôt kah teungoh. Ih, sigam nyang pi ulèe teungoh sakét, pajan teumé seutôt. Iji éh meulasah, iji iwoe rumoh. Idéh teungoh meulamun, inoe teungoh meulamun. Nyang ka wab geutanyoe. Cok aneuk inong, bèk keunoe. Eh, onda keunoe. Kuwoe keudéh. Ho teuh gata, lôn peugah bak teuh gata jeuet. Nyoe ureueng inong gata bah tinggai inoe rumoh. Nyoe tateubiet dak? Putra na masalah. Nyoe beugèt lah. Meunoe ayah. Geuyue bloe kompor nyang dua boh ulèe. Hana péng lôn. Asai lôn woe keureuja sabe-sabe ata tasot. Sabe ata tasot lôn peugah lôn watée na péng tabloe. Nyan watée ka tatanyong. Dia galak that telepon ni sanjeuet keu nyan. Apalagi kan ada mertua yang terlalu jauh ikut campur dalam urusan rumah tangga aneuk, nyan salah. Tanyoe sekedar pemberi nasihat. Ha, berikan pemahaman kepada mereka. Bila peureulée tatamah, bila peureulée tatamah. Hanya. Ikah nyan roh, lôn ngon yah kah jameun, parah mak nyan lom. Pasti kan jih agak reda bacut, nanti tanyong. Berarti mak jameun na cit nyang ngon ayah? Na, tapi hana peureulée kateupeue kah, pokok jih leubeh brat mak ngon kah uroe nyoe. Kah na brat lom nyang kawoe ju keudeh meutuha eu. Nyoe kupeugah bak kah beuh. Kaneuk peugah brok lakoe geuh kon. Ngon brok nyan biôk sagai meunyoe ék ka saba nyang meutuha eu. Tapi meunyoe han ék ka saba ngon icre status kah meuubah menjadi seorang janda, ubena ikalon cukup hina kah. Nyang meunan-meunan cara mi. Bu peusalah aneuk droe, bék peusalah aneuk gob. Ureueng syiek nyang meutuha nyang beubahgia. Tapi na ureueng meunoe. Na ureueng deungoe geunaséhati kan? Geunaséhati aneuk. Hanya hanjeuet meunan tanyoe ngon suami, hanjeuet. Peugah bak suami pih, tanyoe pih lam rumoh tangga harus na nyang meungalah nyang meutuha eu. Tabeudôh tanyoe tapeuingat bak lakoe jih, tapeuingat bak lakoe jih. Hanya rumoh tangga memang lagée nyan. Neukalon dalam keuluwarga Nabi Muhammad. Kah na pernah karu Nabi ngon peurumoh geuh ngon Khadijah, Aisyah, dan siapa saja banyak istri-istri Nabi, hantom tadeungoe karu meutuha. Ijaweueb lé tiga mian pu, "Jéh Nabi." Tengok kok tajam matra meunan. Nyoe cara untuk kita pahami supaya kita bisa keluar dari setiap persoalan. Meunyoe tapeugah, "Jéh Nabi," pu han ék geusaba, nyan salah bahasa. Kon gara-gara gobnyan Nabi ék geusaba, nyan salah. Peue cit, gara-gara teuga geusaba, maka ék peringkat Nabi. Nyang meunan cara jih teungku, cara tapeugah. Na ureueng geumeuseudeukah teungku. Ingat geumeuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah. Ka peue lom hana ka meuseudeukah, gob meuseudeukah. Jéh ureueng kaya pu han ék meuseudeukah, nyan salah. Salah. Kiban cit, gara-gara gobnyan kayém geumeuseudeukah, maka geubri kaya lé Allah. Nyan beutôi. Nyan keu bék sagai nyoe, kunci jih bék sagai. Baik tanyoe deh pakat meuseudeukah gob. Ya, peue-peue ya, dah tumbang ya. Peugah pengumuman talo tanyoe, gob lapan-lapan boh sak, 10 boh sak untuk meunasah, untuk palée beuet. Tanyoe peue lom, hai gob ureueng kaya maka jih meuseudeukah. Mai tanyoe. Kai tanyoe kon gati, meunurot gati? Meunurot na nyan, maka hana geupeunan teungku meuseudeukah watée kaya. Watée hana, na ureueng meuseudeukah? Watée hana. Hai, watée hana peue teuma peue nyang na? Nyan barô nilai bak Allah, ureueng syiek lôn. Banyak contoh daripada sahabat-sahabat Nabi. Ureueng syiek nyang berbahagia. Kita bersyukurlah kepada Allah. Nyoe ujeuen malam nyoe mi, tanyoe panitia-panitia dakwah pun bék kecewa. Ha, ini diajarkan dalam Islam. Ujeuen rahmat Allah. Tapeugah, "Ya Allah, kamoe teurimong rahmat Droen, ya Allah. Ya Allah, meunyoe jeuet ujeuen nyoe, ya Allah, neupinah bak gampông blaih nan lé siat. Eunteuk lheueh-lheueh dakwah, neupeutamong lom keu kamoe." Até beugöt. Na ureueng teungku meuubah tauhid, tauhid. Mai tanyoe tapeugah tauhid teungku, barangkasoe jeuet tauhid. Mandum meutauhid, tapi tapeubuet kon ureueng meutauhid teuh. Na sidroe ureueng, nyoe ceurita jameun lôn peugah saboh. Ureueng sidroe geuneuk meukhanduri, geupeugöt pesta perkawinan. Peukawen aneuk geuh. Geusie leumo peuet boh. Peuet boh geusie leumo. Geuundang jamé 5000. Pajan acara pesta teungku? Uroe Hamèh. Nyoe peue malam? Malam Hamèh. Uroe Hamèh singoh beungoh pesta. Bunoe seupôt, uroe Rabu kan? Bunoe seupôt. Leumo ka abéh sie. Halo, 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 bék ceuramah inan. Inoe ceuramah. Halo, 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 halo. Bunoe seupôt ka geusie leumo peuet boh. Jamé ka geuundang 5000. Lheueh geusie leumo bunoe lheueh seumayang asar, jitôh ujeuen, "Assalamualaikum." Hana pirang-pirang teungku, poh 4 ujeuen, poh 5 ujeuen, poh 6 ujeuen, poh 7 ujeuen, poh 8 ujeuen, sampai malam nyoe ujeuen nyoe. Sampai singoh beungoh, ie ka teudong. Singoh beungoh ureueng kan ka mulai berdatangan lah kan, undangan-undangan uroe Hamèh sabab pesta. Gobnyan ka yo geuh teungku. Geudong bak pintoe rumoh. Anjir tadong inan gob, gob that gob inan. Geudong bak pintoe rumoh, geu-eu teuh ujeuen, "Ya Allah, dam deh keumbék uroe nyoe ujeuen, singoh uroe-uroe Jumat kan jeuet." Sidroe kan. Tinggai geuh meunoe, ka abéh kèe peuet boh leumo. Ya kan? Nyan atra teungoh meunan cukôp tajam isaloh atra gob, Teungku, neupatéh bèk. Nyan teungoh geungieng ngon ujeuen, tinggai keunan meuho tinggai nyan. Saboh leumo 10 juta kali peuet keu inan mantong ka 40 juta. Leumo nyang ka lheueh tasie nyang soe pajoh lom, kan payah tamuek keudroe teuh. Iban cara nyoe. Ateueh ujeuen tapi-tapi keu. Trok peunyakét, trok peunyakét sidroe. Bapak pakon tahe-tahe that neueu ateueh ujeuen? Ibahan tahe lé jamé 5000. Nyoe inoe hat meusiblah gohlom trok ureueng. Payah jak lom lagèe nyang ujeuen paih teuga. Di ujeuen nyoe pih meukeum jeuet kon singoh aléh hanjeuet, oleh uroe nyoe jih pih. Kam lé nyan. Kheun teuk lé peunyakét bunoe, ikheun lé peunyakét bunoe. Hai bapak hai, untuk taneuk peudong ujeuen nyoe mudah. Peue mudah ka, payah tahe sirara pungo jih tajak peudong ujeuen. Hana payah sirara nyan, jinan na seulusoh tanyoe ureueng Aceh, na seulusoh untuk peudong ujeuen. Meukiban cara, meumubu tajam baju adat tanyoe ka meulai trok jamé, hana ijak ureueng, kiban cara tapeudong ujeuen. Geupeugah lé peunyakét bunoe, jameun ureueng jameun jih kan geucok lu dalam geuti cobong. Nyan ka mantong na peunyakét nyan di Aceh? Mantong. Mulai di nyan. Luweue dalam. Man luweue dalam teupeu? Ya luweue dalam droeneuh lah. Oh, baik lé, kutanyong bak ma neumi lé, bak kutanyong bak ma neumi lé. Hai mai, ata ujeuen hana pirang-pirang ka? Geupeugah lé bapak nyan kan, meunyoe peureulèe beupirang, geutik lu kolor cobong. I peurumoh piak. Kheun lé peurumoh, "Oh jeuet ayah, luweue dalam droe nyang beukah punggong jih ka hana kurah lé. Ideh kukubah i likot, nyan tacok nyan nyoe keudeh jeuet, abak tatati cobong. Oh beujeuet, tacok ju beutajam." Cok mupakat lom. Mat teuntang beukah nyan dua geuh, peusa dua. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Pat meukumat bak ulèe parabola inan meusagot. Abéh galak teuh. Nyang keu nyan tauhid, cok pajoh meusaboh. Peue tauhid nyan? Tauhid beubeutôi Teungku. Kita mentauhidkan Allah. Segala sesuatu datang dan pergi dengan izin Allah. Dumpeue trok ateueh keumauan Allah, ateueh keuheundak Allah. Peue nyang trok? Alhamdulillah. Ya Allah, lôn mi, maaf ya. Entah karena banyak dosa waktu itu, entah juga kan. Mudah-mudahan bèk, ya Allah, bèk tergolong lôn kepada ureueng nyang berdosa, le-le that iya lôn. Watèe preh dara barô lôn, alah iro dan neueu teuh lôn taeu neupike peue hai tung lé inong ka kawen, nyoe ka kawen. Meunyoe neueu ma neumi lôn lhèe malam han teungeut droeneuh. Hai nyoe kon gura, ilôn pernah lôn jak u pasai sigoe lôn jak bloe eungkôt, lôn jak ngon ma neumi. Ya, ureueng meukat doge Teungku, watèe iboh doge kon doge roh iboh Teungku, asam roh iboh keunan. Ilôn lôn balek sigoe teuk kan, lôn tanyong ilôn. Bak ureueng meukat cindoi, sampéng nyan ureueng meukat cindoi. Peue jeuet lé ureueng tahe dagoe teuh lôn bunoe. Kon ureueng meukat doge nyan geutanyong bak droe ku. Isinong nyan peue hana salah mata icok linto jih. Ka teuke dak. Salah mata putra kaya. Peue singa ku peugah, peue lé keu hana hi ureueng peue lé kiban nyoe. Kupeugah walaupun hana hi-hi that, meunyoe ngon ureueng nyang roh-roh bak lotre, mantong lagak that keu kupeugah. Ya kan? Aneh. Ureueng siam dan berbahagia. Watèe preh dara barô lôn, watèe preh dara barô lôn. Neupatéh mi, nyang keu lagèe lôn cerita tanyoe mi. Tapi hana sempat jak tiek kolor cobong. Tapi sempat kejadian ujeuen. Trok jamé dara barô, trok jamé dara barô Teungku. Duek ikeue pelaminan, angkat teuie Teungku. Karena Allah lôn peugah. Kon ata lôn ada-adakan. Ureueng riri nyang trok Teungku geuklik geukalon lôn. Peugah, "Teungku neusabalah, insya Allah. Lôn doa lôn beu lôn saba." Nyan kiban tapeugah, nyoe keumauan Allah. Ka keuh duek Teungku inan. Jamé undangan 3800 Teungku. Kon pura-pura, nyang trok padum 500 droe sagai. Nyan ureueng nyang siap-siap manoe ujeuen. Ka keuh jak aju. Kiban neupeugah memang ka nyan keuteuntuan Allah, hana pat peugah haba Teungku. Jinoe meunoe, jinoe meunoe. Ini kepada panitia ya, masyarakat nomor 2. Umpama ikheun lé panitia, peue lé ujeuen nyoe? Di eupeuet nyoe na dakwah nyoe. Kita kan protes. Ini kebijakan Allah. Maunya Allah lagèe nyoe. Tanyoe hana teurimong, taprotes. Untông pih ujeuen itreun. Meunyoe aneuk batèe sah, oh, taneuk peuluwang. Man meunyoe laén bak nyan, geulanteue sah. Bèk geulanteue, peue cit geuneuk lheueh donya nyoe sah atra Allah. Hana roh geutanyoe lam hal nyan mi. Geupeugah donya, geupeugah keudroe geuh, geupeudeh bak dumpeue buet droe geuh, piang peugah, geupeugah atra droe geuh. Urusan nyoe. Watèe geupeugah donya ka hana musyawarah ngon nyoe. Geutanyong han geupeugah, tapi dah. Geuneuk peukiamat, geuneuk lheueh donya nyoe sah lam ileumèe Allah. Hana urusan. Maka kita lapang dada, terima apa adanya. Tapeugah, "Ya Allah, kalau memang ini merupakan rahmat daripada-Mu kepada kami, alhamdulillah, kami terima, ya Allah. Mudah-mudahan memang beujeuet keu rahmat keu kamoe. Ya Allah, kalau memang ini merupakan bala, neuubah, neuubah beujeuet keu rahmat keu kamoe." Nyang meunan sabe doa, nyang ka jroh. Ujeuen-ujeuen acara terus kita lanjutkan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Maulid Nabi, ya. Di Aceh Besar, ya, umumnya mantong na ureuëng peugah bid'ah khauri mulod, nyoe tapeugah biuk mantong, biuk mantong. Jadi, untuk kita memberikan pemahaman, uroe nyoe le that penghinaan kepada Nabi Muhammad, kop jai. Bahkan ada mereka yang berani mengklaim ayah dan ibunya Rasulullah ahli neraka, na'udzubillah. Berani. Hana teumakot meubacut pian nyan. Memang sengaja, Teungku, ya. Aliran-aliran model meunan itu sengaja dicetuskan. Siapa pencetus aliran-aliran sesat lagée nyan, Teungku meutuah? Syiah. Pernah suatu hari, neupeusan lé Abu Tu bak lôn, neukheun meunoe, "Singoh takalon Teungku Putéh beuh, takalon. Nyang peugét onar di ateueh rhueng donya nyoe nyang menyangkut deungon akidah umat Islam, jeuet bungong jih, bungong jih barang gasoe jeuet. Tapi uram jih teutap Syiah." Lôn tanyong bak Abu, "Kenapa mesti Syiah?" Karena neupeugah lé Abu, sepengetahuan Abu, manusia di ateueh rhueng donya nyang paleng le harta berupa péng itu Syiah. Jih sekongkol dengan Yahudi, Yahudi, Nasrani, to. Maka uroe nyoe mi, Arab Saudi, ya, Saudi Arabia, nyan ka ipeutamong saham Yahudi untuk ipeugét saboh gedong termewah, termegah mengalahkan Dubai. Awaknyan jai that péng. Maka kita khawatir ureuëng silôn, ya, nyang kana-kana u Aceh uroe nyoe, ipeugah khanduri maulud bid'ah, ka keuh bid'ah. Khanduri maulid itu tidak ada perintah, ka keuh hana perintah. Awak kah hanjeuet peugah mulod, ka keuh hana. Awak lôn peugét. Nyang meunan dong mi. Jadi bék paké, bék paké. Jangan saling menuduh kan, menggunjing, menghina, hana gét. Kon lagée nyang geuyue. Itanyoe nyang jeuet peugét, peugét ju maulud, gob nyang hanjeuet peugét, bék peugét. Tanyoe sie manok, sie aju. Sie iték, sie aju. Na kaméng, sie kaméng-kaméng. Tagun, peugét khanduri, ka masak. Ka masak kan? Bék lé tapajoh. Jak peugah bak awak nyang peugah bid'ah, hai teungku bid'ah, maulud bid'ah kan? Eh, pak, jak uet mantong ka lheueh masak. Mai jeuet, jeuet, ilôn ka lheueh kupeugah idéh meunan. Karena bid'ah peuteubiet péng, peuteubiet péng nyan bid'ah. Meunyoe uet, pane bid'ah dah. Hai nyoe ilôn ka lheueh lôn tes. Watée lheueh lôn undang, lôn undang, ilôn lagée bahasa tanyoe cara lôn undang, ka kajak, kajak, han kajak 18 goe keuh. Eh, pak, ka masak. Ka masak. Mampu nyang nunggu. Nyang uet, uet, uet. Ya, ya. Malée, tapi ijak. Empeuen, hai, empeuen. Ijak ka, watée ijak, sidroe kulu meurak likot ka. Iteumé tamah. Peue bid'ah, ma keuh? Hai kali ku keudroe ku. Trép bacut ka kulum. Rupanya na iba kantong, ipuwoe lom. Oh, rot bid'ah ku deungoe keu nyan. Peunyakét. Umi, terus, uroe nyoe, kop le ureuëng hina Nabi Muhammad. Mereka tidak paham sebesar apa nanti keperluan umat manusia dengan Nabi Muhammad. Dét na peureulée tanyoe ngon Nabi Muhammad, hana iteu'oh. Bahkan uroe nyoe na yang berani mendiskreditkan Nabi Muhammad, menghina dengan kalimat-kalimat yang tidak layak dan tidak pantas. Pakon lagée nyan, karena mereka tidak paham. Kiban nanti di akhirat, na Nabi, na ureuëng nyang jeuet bantu hana. Ureuëng siang dua yang berbahagia, maka teruslah geutanyoe sayang dan cinta kepada Nabi Muhammad, berkorbanlah ureuëng silôn, sehingga semuanya ada manfaat. Nyan droeneuh nyang neuduek inan tanyoe, sempat keunong ié ujeuen bak tampôk ulée droeneuh. Nyan ié ujeuen nyan singoh, bék neudeungoe haba lôn, neutanyong gurée-gurée nyang pat ramé gurée. Neutanyong, singoh di Yaumul Qiyamah akan jiék saksi mi meutuwah. Ini dengan kecintaan Nabi Muhammad. Bak lôn teubiet lôn deungoe dakwah memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, rhot ié ujeuen, ié ujeuen nyoe jiék saksi singoh. Insya Allah, mudah-mudahan ureuëng silôn kita terselamatkan dengan syafaatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng siang dua yang berbahagia. Bék pernah tuwoe geutanyoe tameuseulaweuet, ingat keu Nabi, kita doakan Nabi kita yang mulia. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, limpahkanlah karunia-Mu, nikmat, rahmat dan kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarganya, sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah tuwoe geutanyoe kepada para alim ulama. Sabe-sabe kita doakan, mudah-mudahan ulama-ulama geutanyoe sabe diberikan perlindungan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya Allah, ulama-ulama kamoe nyang ka neucok pulang, tempatkan mereka di sisi-Mu. Intinya, dalam jannah-Mu. Ya Allah, senangkan, bahagiakan mereka di alam sana, ya Allah. Sebagaimana jerih payah mereka bersusah payah demi menyelamatkan akidah kami umat manusia. Lagée nyoe ka seunang kamoe uroe nyoe deungon bimbingan para alim ulama. Ketika para alim ulama ka neucok pulang, maka bahagiakanlah mereka, ya Allah, di sisi-Mu. Nyang meunan doa tadi. Neukalon mi, lam thon nyoe padum droe ka ulama neucok pulang lé Allah. Lam thon nyoe, 2024. Termasuk Abu Keumala. Yang kedua, Walid Husaini. Yang ketiga, Ayah di Jeunieb. Yang keempat, Abuya Abdus Salam. Yang kelima, Abu Langkawi. Yang keenam lom, ya Allah, meususun-susun ulama Allah neucok pulang. Ada apa ini? Bunoe beungoh, Ketua MPU Kabupaten Bireuen hana sakét, ka neucok pulang lé Allah. Ada apa? Nyoe saboh tanda keu geutanyoe umat manusia. Maka sering saya sampaikan, umi yang meutuwah yang berbahagia, kita bukan mendoakan kon tameulakée supaya bagaih geupeuhabéh ulama. Tidak, nauzubillah. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, habéh-habéh neucok ulama neusayang keu kamoe." Tetapi meunyoe taeu adat kejadian manusia uroe nyoe, na lom ulama nyang geucok pulang lé Allah, kita tidak tahu siapa. Pakon? Han lé tatem deungoe. Peue nyang geupeugah lé ulama hana tatem deungoe. Bahkan pada hari ini, ada anak manusia di Aceh yang berani menyudutkan, menghina para alim ulama. Ya Allah, keujeuet meunoe ka ureueng Aceh. Na, walaupun kon mandum kan? Na deungoe. Nyang mulai itu seolah-olah mi, seolah-olah. Memang di mana tempat kerusakan, di situ tetap na ulama. Nah, ulama bangkit menyuarakan kebenaran, ajak manusia kepada tempat yang benar. Na ajak. Tetapi ketika seruan para alim ulama han lé tatem deungoe, Allah sabe lam pantoan geupantoe geutanyoe. Seolah-olah neukheun lé Allah, "Bék kahina geunaséh lôn. Halo, bék kahina geunaséh lôn. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hana lé ureueng nyang tem mo teungoh malam teumakot keupada azeueb lôn. Itulah mereka para alim ulama. Uroe nyoe kahina, bék. Meunyoe memang han kadeungoe ka keuh hana, geupeugah keu göt supaya bék lé kamoe paké, bék lé, peue kheun, bicah persaudaraan, geupeugah lé ulama. Tapi kalian tidak mau mendengar, tapi bék kahina. Meunyoe pun han kadeungoe, ka keuh hana neupeugah lé Allah kan? Toh keunoe pulang geunaséh lôn. Woe keunoe ya, woe, woe, woe. Neucok teutobo-tobo. Tinggai di geutanyoe. Bunoe geutham lé ulama bék tameupaké, bék tameuklok sabe bansa teuh, bék tameuseumupoh-seumupoh, bék tameurô-rô darah. Han tadeungoe. Ulama geucok pulang. Berarti pu, seolah-olah dibiarkan oleh Allah. Ureueng tham han kadeungoe kan? Ureueng tham keunoe nyak, bék lé tatham tawoe keunoe. Bah imeuklok, bah imuprang, bah imusoh-soh keurôi, imurô-rô darah sabe. Seolah-olah demikian, auzubillah. Apakah ini yang kita harapkan nanti ke depan? Sungguh tidak. Semua kita tidak menginginkan hal yang demikian. Tetapi seolah-olah langkah kaki kita hari ini telah jauh daripada ilmu pendidikan agama. Ureueng semakin jiôh daripada ulama. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Apabila ka troh masa ureueng ka iplueng daripada alim ulama, artinya ureueng hana galak lé kepada agama Allah. Ka mulai kleuet, ka jiôh. Fayabtalihumullahu bisalasatin baliyah. Allah geukirém bala lhée boh teungku meunyoe ka trok masa nyan. Yang pertama, yarfa'ul barakati min kasbihim. Allah geuangkat keberkatan dari segala macam usaha-usaha geutanyoe. Nauzubillah ya Allah. Yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah geukirém sosok pemimpin yang zalim di teungoh-teungoh geutanyoe. Peue tapreh? Nyang keulhée, bék cit tahina ulama, taplueng daripada agama Allah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Teubiet gata dari donya nyoe dalam keadaan tidak punya iman, geucok pulang iman. Peue taharap? Makanya hati-hati ureuëng syik lôn, selalu kita doakan yang terbaik Allah berikan kepada para alim ulama, bil khusus ulama Aceh yang kita cintai, umumnya kepada ulama yang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Takzim kemuliaan terutama sekali kepada Abi, Abati, Abana, gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, peu kheueh yang na hadir atau tidak hadir, mungkin ada kesibukan atau ada halangan, tapi sabe-sabe lam doa dan dukungan geutanyoe masyarakat untuk tempat-tempat pendidikan agama terus tertegak di bumi Aceh, supaya agama ini terus menjadi satu landasan ateueh kehidupan rakyat Aceh, bangsa mulia di ateueh rhueng donya. Demikian harapan kita. Takzim kemuliaan terutama sekali kita aturkan kepada tampuk pimpinan keagamaan, Teungku Imum selaku gurée geutanyoe bersama yang susah payah selalu mengajak umat manusia, masyarakatnya kepada jalan untuk menyembah Allah, kepada jalan untuk menuntut ilmu Allah. Itulah arahan daripada Teungku Imum yang merupakan gurée geutanyoe untuk mencapai, yaitu amalan tawoe u nanggroe akhirat kelak. Kita doakan, mudah-mudahan Teungku Imum, keluarga selalu dalam lindungan Allah, diberikan kemudahan dari segala urusan yang tengah beliau hadapi dan selalu diberikan kesehatan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada tampuk pimpinan pemerintahan, bil khusus kepada Pak Geuchik dan juga Ibu Geuchik dan keluarga Geuchik. Selalu kita doakan yang terbaik diberikan oleh Allah, terutama diberikanlah kesabaran dalam menjalani roda pemerintahan. Lebih-lebih kita seorang pemimpin dalam masyarakat, ada saja gunjingan, bahasa-bahasa yang hana gét dari masyarakat, nyoe beu-ék, beu-ék tasaba. Maka ureuëng syik lôn, leubeh-leubeh teuta-eu Pak Geuchik tiba-tiba ka geubloe Honda Nmax, kan, tengok na nyang han teunang kan na gampông. Pada teupeue tiga Pak Geuchik ka geuék Honda Nmax. Taduek hana paih nyoe. Teungeut hai tem lé. Ilôn malam nyoe bu, meu'ah lôn meugabat droen beuh. Teungku Imum nyang keu watée geuhôi tanyoe barô lôn turi. Mending hana turi di lôn. Nyoe Pak Geuchik hana turi, beukarena Allah lôn, beukarena hana turi nyang teuh Pak Geuchik Meulayu. Ayo kuanggap ju tang hana trok Pak Geuchik Meulayu. Hai memang beutôi hana turi. Makajih lôn lagée droe ku ju kuceuramah nyoe. Hana Pak Geuchik, peue na Pak Geuchik hana kuteupeue lôn. Bah tahu-tahu Pak Geuchik ka geubloe Honda Nmax. Na masyarakat, han teungeut-teungeut deuh malam. Siuroe, dua uroe, lagée keunong peunyakét. Geuduek bak keudè tahe, ya. Buwoe u rumoh hai tem teungeut. Teungoh geuteumiké, ya. Geuduek lé dia bak keudè, tahe lom, buwoe lé u rumoh. Itanyong lé peurumoh geuh nyan, "Ayah, droeneuh ka dua uroe ka hana neupajoh bu. Lagée-lagée kureueng seuhat droeneuh, pakon, Ayah?" Ulée hana timang lom. Tanyong lé ureuëng inong, "Peue teuma na masalah? Pakon hana cerita bak lôn? Neupeugahlah, kita kan ada tempat curhat, kadang-kadang bisa kita berikan solusi. Neupeugahlah, peue teuma na lé?" Meunoe nama, taduek ilée, taduek ilée ngat lôn peugah. Ureuëng inong pipah, duek. Kheun lé lakoe gobnyan. Lhée malam hai tem teungeut teungoh kupike kan. Pak Geuchik geubloe Nmax. Geukheun lé peurumoh. Peue teuma meurusan ngon droeneuh Pak Geuchik bloe Nmax? Keu nyang keu teungoh kupike meuteujih Pak geucok péng. Geukheun lé peurumoh, keu hantom kuteumé lakoe bangai keu droeneuh. Gob bloe Honda droeneuh han ék neubu. Gob ibloe Honda na péng ibloe. Droeneuh daripada neujak pike nyan, neujak gulam batée-batée keudeh, neujak kueh lueng-lueng gob, neupeusapat péng, neujak bloe ju saboh kali. Saroe jih lagée nyan. Watée deungoe-deungoe taduek tapike keu gob. Jih dikeue keureuja hana. Péng laén pih hana. Nyang ka tateumike nyan meuuroe-uroe. Nyang uroe-uroe tateumike keu gob, nyan leubeh gét tabeudôh taceumatok keudroe teuh. Tabantu gob, tacok ju péng teungku. Tabileueng uroe, tapike keu gob nyan padum uroe. Sibuleuen, sibuleuen taminta ju raseuki ka ék tabloe ata. Nyang meunan, bék boh-boh watée. Jadi diajarkan, dalam Islam diajarkan, apabila geutanyoe curiga, umpama lagée tanyoe kan, curiga Pak Geuchik bak geucok péng, maka Islam mengajarkan untuk mendatangi pihak yang bersangkutan, tanya secara langsung, tanyong. Meunyoe gadoh taduek bak keudè tapeugah teungku, dosa nyoe mengalir uap lidah nyoe, ieu bak gob. Tapeugah lé bak gob, bak geucok péng nyan, peunaroh péng gampông, keucok nyang bak nyan hana bu laén. Igob nyan geupeugah lé ureuëng laén lom, ieu teuma saboh nyan. Nyoe uap keudè nyoe. Seharusnya, beudôh. Jak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." Piôh, kan? Rencana lôn piôh, Pak Geuchik. Peue tilu utang lagée sakét nyoe ko? Kon sakét, Pak Geuchik, kon sakét. 3 malam han tem teungeut, bu han ék, sapeue hana mangat. Peue na masalah lé. Oh, meunoe bang si, tapi bèk beungèh-beungèh droeneuh. 3 malam han tem teungeut, kupike-pike droeneuh neubloe Honda Nmax pat neucok péng. Kheun lé Pak Geuchik. Berarti lôn bloe Honda droeneuh seumike. Ka meunoe Pak Geuchik nyan kan, ka lôn deungoe bak dakwah malam nyan, nyoe ka sadar lôn, wat nyang bak droeneuh. Pane péng cok. Lôn mengaku ju Pak Geuchik, meunan cok péng lueng, neupeugah péng lueng. Meunyoe péng gampông, neupeugah péng gampông. Pane péng. Alah, hai meutuwah beuh, pakon that antena lé. Lôn sigohlom kuduek keu Geuchik, ilôn na beulanja, biu. Aneuk kak lôn, aneuk kak lôn ka turi kan, nyang tinggai bak sagoe jih aneuk kak ku ilôn nyan. Jih lakoe, yah kon ka meuninggai. Hai kak lôn kon ka meuninggai lakoe. Aneuk gobnyan kan aneuk yatim. Daripada muwot-wot inoe i Aceh hana meu'oh saoh, kupeugah ilôn kajak u Malaysia keudeh, ka mita raseuki keudeh. Jih ka bantu ma keuh. Teuma Pak Cik, lôn hana péng lôn uroe paspor. Lôn peubloe lah méuh peurumoh lôn, lôn uroe paspor keu jih, lôn jok tiket-tiket, lôn beurangkat u Malaysia keudeh. Baroesa itelepon, lôn ka jeuet keu Geuchik, itelepon lah lé aneuk kak lôn. Ipeugah, "Pak Cik, peue na hawa droeneuh, ilôn ka na beulanja, ureueng nyan neubantu lôn, nyoe keuneuk kirém raseuki keu droeneuh bacut." Ai lôn kupeugah hana payah sapeue nyan, ka kubah péng kah keuneuk meukeuluwarga. Cuman watèe lôn teungoh kutelepon nyan, peurumoh lôn iduek sampéng. Ideungoe lé peurumoh lôn peumbahasan nyan, ma ureueng inong droeneuh. Kheun lé ureueng inong lôn, "Hai, aneuk peugah aju hawa teuh Honda Nmax, Nmax, Nmax." Ideungoe lé aneuk kumun lôn idéh Malaya, ikirém lah péng 37 juta. Bloe Nmax nyan keu ureueng inong lôn, kon keu lôn. Oh, berarti kon péng gampông. Pane péng gampông? Péng ata ibi aneuk kumun kubloe. Ya Allah, Pak Geuchik, kok jai ka desya ngon droeneuh, habéh kupeugah bak gob neucok péng gampông. Pak Geuchik neupeumeu'ah lôn jeuet, lôn peumeu'ah. Tapi ubena nyang ka lheueh neupeugah, neujak lom neujak cok pulang dan neupeugah nyan. Nah, na kiban dan neupeumeu'ah. Maksud nyang lôn keuneuk sampaikan, bèklah dengan gara-gara hal yang ubit terjadi keretakan dan permusuhan di tengah masyarakat. Inilah kita bimbing bersama. Mudah-mudahan geutanyoe bersama lam masyarakat, bantulah kinerja pemerintahan gampông geutanyoe yang tujuannya untuk membangun kualitas dan kuantitas gampông dia leubeh makmur, buroh dalam koridor baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Sekdes, perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet, lé uroe juga kebagian. Mandum kebagian, cit putéh tuha muda. Istimewa kepada ketua pemuda, di mana takalon acara malam nyoe, nyoe pasti dengan kegigihan para pemuda. Alhamdulillah. Meusé na ureueng tuha geujak geupeugah meunoe, "Teungku, nyan tenda binéh jalan nyan kamoe nyang tuha-tuha peudong." Neupatéh dah nyan? Hana mungken, Teungku. Bèk ilèe untuk peudong tenda ureueng tuha. Bèk peudong. Yue lheueh ndeuek teuam nyang geutem. Han. Beu-o that ureueng tuha. Kon beu-o. Ci neutes, ci neutes. Maksudnya kita jangan buruk sangka kepada orang tua kan? Bèk. Ayah hantu neulheueh lé ureueng tuha that tenda jeuet. Peue kheun? Alah, hai nyak, kèe meukuék nyan kam gok-gok. Dak kot na udép kèe dua uroe teuk nyan rhot inan lam lueng kèe maté baki nyan. Han geutijeuet. Maka kita berterima kasih, kita berikan apresiasi kepada para pemuda. Ateueh kegigihan para pemuda, Allah memberikan kesuksesan acara kita pada malam yang berbahagia nyoe. Bahkan ureueng silôn lôn kalon pemuda gampông droeneuh beda. Beda. Ubé nyang ka lôn jak pidato di Banda Aceh kan, yang paling beda aneuk muda nyang keu di desa Beurangong. Beda. Ueu beuna teuh seumayang Isya aneuk muda troh luwa idong. Peunoh meulasah. Nyoe nyoe. Droeneuh hana neungieng, lôn na lôn ngieng. Sabab lôn hana rôh seumayang meunoe inoe lôn duek. Lôn ngieng ka, ya Allah, sampai u luwa goe. Hai dang-dang roh di luwa. Kekompakan dalam ranah keagamaan nyoe luar biasa, para pemuda, terus kalian pertahankan. Lheueh dakwah, apakah kekompakan bubar? Tidak. Hanjeuet. Kalian pertahankan bahwa kepemudaan ini kepada ranah-ranah agama. Uroe Jumat mé u meulasah, u masjid. Alèh nyan meunasah beu aneuk muda yang memegang kendali. Apalagi kan ke depan kita akan menyambut satu bulan suci, ya. Ya, karena tasambot bulan suci Ramadan. Tameulakèe bak Allah geutanyoe hadirin yang berhadir bak malam nyoe, ya Allah, neubri keuseumpatan kamoe untuk meurumpok dengan Rajab, Syakban, Ramadan dan Syawal, ya Allah. Amin. Beumeurumpok dan aneuk muda kita hadirkan ke depan. Aneuk muda, bèk ureueng tuha. Dan meunoe kan, nyang tuha-tuha hai talakèe meu'ah. Dan tuha tanyoe lagèe nyan cit, hai talakèe bubèk. Nyang tuha-tuha meuseujid, bék na lah. Teuh lôn azan, bék. Kaseb. Ureuëng tuha, kalian sudah cukup berbakti untuk gampông, ka lheueh neupeurunoe kamoe, jinoe ureuëng tuha, ureuëng syik kamoe, istirahat. Bimbing kamoe para pemuda. Uroe nyoe dalam urusan apa saja, lebih-lebih dalam urusan keagamaan, bimbing kamoe para pemuda berada di garda depan. Jak meunasah. Masjid. Karena lagi kan, suara azan di masjid atau di meunasah itu sangat bergantung kepada keinginan ureuëng ibadat. Neupatéh bék. Ureuëng beu jak meunasah. Hai, meurut tadeungoe azan. Ulôn gét meunasah droen, hék tawoe di musu tan bak ceurobong. Lagée tikôh meutupék iku, cung, cung, cung. Alah lôn kon masyarakat ini, omah na ka kukoh tiang, kusipak mik-mik di langkrong. Gadôh seumangat tanyoe keuneuk seumayang. Lôn deungoe imum lagak that bacaan, ya Allah. Idéh su na deungoe meunurot. Maka jih, bék tajok bak ureuëng tuha, aneuëk muda jak. Aneuëk muda. Untuk seumangat ibadat. Jih teutap aneuëk muda meunyoe peureulée seumangat ibadat, aneuëk muda ikeue. Tes. Apalagi kan di sini dekat dengan pesantren-pesantren kan, dengan dayah-dayah. Aneuëk-aneuëk muda gurée-gurée kita tampilkan. Suara masih melengking tu. Azan cukup bahaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe i meunasah, beuneupatéh lôn i meunasah. Meunyoe lagée nyan su leungoe keudéh uluwa, gob i rumoh idéh kan hana reuncana seumayang. Tapi bak deungoe, ka udeb lom gosang agama nyoe. Ho teuma lôn ka seumayang meunasah. Mampakon mai droeneuh barakon han jak meunasah. Barakon maté meunasah. Nyoe ka meuri udeb, untuk deungoe suara azan ka seumangat, nyoe ka seumayang meunasah. Seumangat, gob mandum jak. Hana reuncana, tapi na reuncana. Ngon seumangat ideungoe suara azan, ka biet-biet tang-tang ka udeb lom agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi coba kalian bayangkan, aneuëk muda lalée keudéh cupet-cupet boh ku inan. Hai model cupet-cupet chip nyang jinoe macam-macam judi inoe. Ha? Hana lé ureuëng jak meunasah. Nyang jak meunasah tu teungku, bék timbul fitnah, ya, kepada kalian para kaum wanita, bék timbul fitnah. Mulai malam singoh, mulai malam singoh. Bagi droe-droeneuh nyang berhalangan, maaf, nyang hanjeuet seumayang malam singoh. Lheueh watée ibang Maghrib, neucok honda saboh, neucok HP saboh. Ubé na meunasah, ubé na meuseujid, neufoto mandum ureuëng seumayang. Nyoe keu lôn peugah bukon. Hana lé deungoe. Meunyoe na keu limong droe jamaah likot. Limong droe nyan ka meuteuntée teungku. Ureuëng ka keunong-keunong peunyakét nyang ka mubée-bée tanoh. Limong droe. Nyang peurtama awak keunong asam urat ka na inan. Keunong reumatik ka na inan. Darah mamèh, kolesterol. Sidroe teuk Teungku Imum nyang keulimong. Teungku Imum peue sakét, peunyakét ureuëng nyoe bak peuet mandum na bak Teungku Imum. Nyang keupeureuté nyan na that. Hai, maaf, maaf, ya. Kon tajak hina ureuëng tuha. Nyoe lagée nyoe keunyataan di lapangan, baik di meunasah atau di masjid. Hana lé ureuëng teuga-teuga. Tinggai keu ureuëng keunong peunyakét. Watée geujak u meunasah teungku, watée geujak u meunasah, lagée ureuëng keunong hidrolik ata likot watée geujak. Aki keue lagée tarek lé hantu. Gaki likot lagée keunong tipak bola meunoe. Nyang jeuet tapraktek kana tutup na layar tancap. Adak muka ujeuen kutreun droe keu inong kuat peugah. Nyang keu model meunan ku. Geukheun lé ureuëng tuha. Pakon ureuëng tuha nyang keunong-keunong peunyakét geujak u meunasah? Memang ka reuncana keu seumayang. Ingat keu meunoe. Alah daripada kuduek i rumoh keu trok malée mawöt maté inoe, geuh maté meunasah. Maka geujak lam meunasah. Trok keudéh geu-eu ureuëng azan pitan. Geu-eu ai, nyang peurtama umu 65, nyang keudua 77, nyang keulhée 48, nyan na muda bacut. Laén nyang keulhée-lhée nyan. Geu-eu hana ureuëng azan, cok jumi nyan. Memang ka bungkôk bacut hai ka lanjut usia. Hai memang ureuëng tuha hana nafah lé ku. Nyang kok hék geupeusapat sikha uroe nunggu online teubiet nafah. Aulé. Ka abéh nafah. Nangon geulikot ureuëng nyan. Eh, that nafah ko ka? Hana lé nafah. Gese. Tarek ngon. Ka geumubuet jih meunasah sampai-sampai tuha. Aulé. Keulengon parah droe dua gong, oke, tiga. Meukiban cara, meunoe mantong. Droeneuh kheun Allahu Akbar, ata nyang keudua, kukheun ikei, sambung. Dua droe ureuëng tiga kheun Allahu Akbar. Eh, jeuet keubuet lagée-lagée nyan. Nyan meulasah-meulasah teungku ka jeuet tapeugah kula. Maka jih neu ukeue nyoe hana lé ibadat, hana lé ka meuli sungu ureuëng ka jiôh ngon agama, maka meunasah-meunasah, meuseujid-meuseujid woe uroe teuk deungon tonan. Meulasah almarhum neubunan. Hana ureuëng. Meukiban ti malam puasa lé teungku nyoe hana ureueng kiban nyan. Oh, meunyoe malam puasa lé keunong beungeut nyoe. Malam puasa phon dan pulang puasa phon nyang kok hayeue. Kok hayeue meunyoe puasa phon. Enteuk malam 1 Ramadan. Nyan eu, kan? Nyang paleng le keunong peungeut Teungku Imum ngon keuchik. Tiep malam puasa phon tapi keunong peungeut ureueng nyan. Bang geujak u meunasah Teungku, bang geu-eu masyarakat ibeudôh, "Ya Allah, hai peue nyoe? Peue ka keuneuk kiamat nyoe?" Maka ikut jai ureueng. Cit putik tuha muda trok bak namiet cirét mandum jak. Nyang meureuka-meureuka na ureueng-ureueng hantom jak u meunasah. Hana patéh, hana patéh neueu teuk. Malam phon. Na ureueng nyang hana geuteupat alamat meunasah hana geuteupat nyan. Meusigoe hantom deuh meunasah. Rapat hana deuh. Beuet tan deuh. Seumayang jeumaah sipulang hantom deuh. Tapi malam puasa phon teutap hadir. Kok awai trok. Geusok kupiah teungku, hana lé teungku laén, sigoe nyan payah teungku ju. Lagak lé meuteumok ukeue lom. Tika musala sikrek. Rukok dan garam sibak bak jaroe. Tetrok meunasah, ateueh Teungku Imum phon geujak. Teungku Imum. Ya. Ha. Na lôn. Engka malam phon. Teungku Imum hana geuteupeue gaya nyoe sandiwara masyarakat, hana geuteupeue nyan. Teupeungaroh, eh. Geukheun nyoe Bapak Geuchik. Bapak Geuchik, nyoe payah tapike, tacok inisiatif. Ci tanyong tenda-tenda awak blah nan taangkot keunoe mandum. Han lôt meunasah. Daripada idong ateueh got nyan, tapeudong tenda u luwa. Bina tenda angkot, bina jalan nyoe peudong tenda mandum seumayang tarawih malam phon. Yo, iliput lom. Ubena siaran langsung, hayeue that gampông Beurangong. Han geuteupeue malam keudua Teungku payah tateuk keu meunyan hana tojak lé. Nyang keubarô kheun lé Pak Geuchik, kai peungeut tanyoe ayo. Soe lheueh tenda, pane soe lheueh kan dua tenda lheueh lé tarawih tu. Hana ureueng. Nyoe maka bèk sampai keujadian meunoe ureueng syiek lôn malèe lah. Masa geular Serambi Mekah, tempat ibadat sepi. Kiban lé Serambi Mekah nyan. Makanya harapan kita kepada para pemuda ya, kalian pertahankan. Kekompakan ini kalian pertahankan. Paling ubit beumeurumpok dengan maulid untuk tahun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya takzim kemuliaan kepada banmandum gurèe-gurèe kamoe nyang berhadir. Demikian panitia pelaksana, peukheun lomba apa yang festival anak saleh. Ya. Lôn kalon bunoe, alhamdulillah ya Allah. Cukup luar biasa. Neupeugét acara meunoe nyan luar biasa. Bak lôn na tambahan bacut, na tambahan bacut. Ka lheueh neupeugét festival anak saleh. Thô ukeue Teungku, beuna festival ayah saleh. Meunyoe aneuk saleh nyang ka gét, aneuk saleh yah mantong salah, kiban cara? Aneuk geutulak bak teumpat beuet, gobnyan geutulak droe keu bak keudè. Jadi nyang saboh saleh, nyang saboh salah. Nyoe ukeue beuna mandua beusaleh. Mama ibu-ibu lagèe nyan, peugét perlombaan lagèe nyan cit. Peugét sandiwara. Meunan peugét cuma saboh gampông hana problem ya. Bi lom piala bak khém-khém keudroe geuh. Beuna lah aneuk nyang saleh. Dari mana? Dilahirkan dari keluarga yang saleh dan salehah. Nyang beuna beu teubiet Teungku. Jadi kita semua dalam lindungan Allah, dalam karunia Allah. Ka gét. Nyan droeneuh nyang hana-hana meurumpok juara, berikan bimbingan kepada anak kalian, semangat, motivasi yang baru supaya terus mereka giat dalam belajar, bukan memberikan gambaran-gambaran yang buruk. Ini harapan. Apalagi kan ini di ajang perlombaan. Tapi memang sempat neupeugah sesuatu yang hana gét, sehingga dampak kepada aneuk geutanyoe semakin uroe semakin beu-o bak belajar. Bi semangat, ya. Kah kon talo, ya, kon talo. Ikah geupeugah lé Allah han geubi piala nyang cék-cék nyan. Kah tiga mat laju, 10 boh atra awaknyan nyang ubé nyoe teungoh ai kabeuet nyan. Iteng lé nyoe kiban cara mak, meurunoe bèk gadoh ngon HP, kubah di HP. Nyan awaknyan hana imat HP ya i rumoh maka ji bebe na moto meh. Ikah meunyoe beutôi ka meurunoe ya, raya takah thô keu beumeunan. Bi semangat kepada aneuk ureueng syiek lôn. Meu'ah, aneuk lôn, aneuk lôn. Bit Alfiah nyan di luwa ulèe nyoe. Glah 1 SD baru. Si kakak glah 4 SD neubi lé Allah kan. Nyan ileumèe-ileumèe teungku, beuet-beuet lam meurunoe masalah agama, doa nyoe dumpeue lôn peurunoe. Han sép lôn undang ustazah, peubeuet siat, padum péng. Beupayah aneuk lôn nyang paleng cerdas. Diikot lomba bak rumoh sikula teungku. Nyang hana meuteumé juara nyang kawan ya. Iwoe iklik mandum. Sabab ubena perlombaan ikot hana nyang hana meunang. Lôn peugah, bèk neukalon yah, bèk neukalon lôn peugah. Ilôn neupeumeunang pih jeuet, hana meunang pih jeuet, lôn hana brok peugah. Jeuet bagi lôn. Iwoe iklik. Ya peugah bak lôn. "Oh, ayah, mungkin kakak nggak menang, mungkin. Semua lawan-lawan kakak tu orangnya nggak pintar, nggak bisa apa-apa orang ini. Masa kakak nggak menang? Ini gurunya curang." Han lôn tamah lé lôn. Han lôn tamah. Han lôn peuseutôt haba jih. Lôn peugah ya. Bukan nggak menang kakak, tapi Allah belum kasih kemenangan. Kita semua berpegang kepada Allah ya. Nanti kalau Allah kasih menang nanti tahun depan, siapa tahu nanti hadiahnya itu sepeda listrik. Nyan, nyang kon-kon ju peugah. Tapi inoe kan ka teumikir ju, padum yum sepeda listrik. Eh, teubloe. Supaya pakon, ukeue meunyo na rezeki bloe, kubah. Nyoe pat ka tu, beumeunan tabri dukungan keu aneuk. Bèk peuseutôt haba aneuk miet. Neukalon uroe nyoe mi, tajok aneuk bak dayah. Dayah pih kana ureueng peubrôk. Kana ureueng peugah bèk lé tajok aneuk bak dayah, na beutôi lé dayah lawét nyoe, nyang ka tiram-tiram i capli. Ipike padum ka capli sikilo. Poh hana buet laén, jak peuleueng-peuleueng nyang keudroe geuh. Engka bangai. Bèk na silap ureueng dayah. Sithon han tuwoe. Pane bijéh nyan. Sampai ada peugah. Nyan 10 thon meudah data thot. Bèk neujok-jok aneuk bak dayah. Ipleuk i capli. Singoh awak nyoe pui dayah ka bèk peuleueng-peuleueng capli lé nyoe. Kan bangai. Jameun ya, kita review sedikit ya, masa ubit-ubit geutanyoe. Masa ubit-ubit geutanyoe. Meunyoe jeuet lôn peugah bèk mantong mi, bèk mantong ya. Kamoe mi, lôn peugah mantong kisah bacut, supaya kalian mengerti. Teungku Putéh RK, RK nyan nan ureueng syiek lôn. RK nyan ureueng syiek lôn, itu singkatan Rajkumar RK. Ya meunan, pakon lôn peugah nyoe Teungku, ureueng syiek lôn dari India geujak keunoe ka tamong Islam. Umi lôn dari India geujak keunoe, meukawen dua geuh, lahé awak kamoe mandum nyoe ka lam Islam. Sama dua, dan kon fotokopi Teungku. Asli mantong. Abi lôn, Allahummaghfir lahu, dari India. Umi lôn, Allahummaghfir laha, dari India. Bandua geuh asli India. Kon fotokopi, walaupun hi ureueng hi kupi. Kon fotokopi, asli. Keupeue lôn peugah nyan Teungku? Neukalon geudidik kamoe ureueng syiek lôn, geudidik. Ini pelajaran. Geupeurunoe keujujuran. Asai ka mugreb, sumbayang berjamaah di rumoh. Aneuk miet tacék-cék, aneuk tacék-cék. Lheueh sumbayang mugreb wirid dia. Lheueh wirid, geutanyong sidroe-droe. Ika bunoe na tinggai sumbayang? Han tajeuet meutuléh. Na bi sumbayang asar. Asar padum rakaat? Peuet na bi, ceun. Peuduek awé beukah. Ya, mudah-mudahan lôn han meuteumé, karena lôn aneuk agam nyang tulot, maka han meuteumé theun paleuet-paleuet. Abang-abang lôn nyan beukah-beukah paleuet ngon gara-gara tinggai sumbayang. Enteuk lheueh sumbayang Isya barô pajoh bu, leueng duek ramé-ramé. Sigohlom pajoh bu geupeuingat lé. Pakon nyak kupoh awak kah na keudeupeue? Sumbayang nyan peurintah Allah meutuah. Meunyoe peurintah Allah han katém keureuja, hareuem kapajoh atra Allah. Nyoe bu nyoe ka talông nyak. Perantara, Allah geubi perantara melalui lôn nyak, melalui lôn geubi rezeki. Tapi kiban kapajoh atra Allah, peue nyang geuyue lé Allah hana kakeureuja. Hai meutuah, meunyoe hana kapeubuet peurintah Allah, hareuem kapajoh atra Allah. Kutem bi keumpeuen bui, nyan didikan ureueng syiek lôn. Nyan lôn peugah mi. Alhasil apa? Tingkat SD kelas 1 semuanya kami sudah terhafal. Wirid yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Sirus, dalam kitab Sabilai. Iban wirid lheueh sumbayang, Astaghfirullahaladzim lhèe go, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim lhèe go, Allahumma antas salam wa minkas salam. Oh, lheueh nyan mulai tu, syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Sampai dengan selesai. Tulijul laila fin nahari wa nyan pajan ka jeuet wirid nyan, Teungku? Glah sa SD. Glah sa min. Mandum ka jeuet terhafal. Ayat kursi, laqad ja'akum, oh lheueh nyan peulop. Sampai nyoe lôn peugah enteuk sang-sang ka brat that, kon untuk jak peumbong droe, kon. Nyan amalan-amalan perbalik, apa ikheun polio, kertas polio. Mantong manyak. Itulah dididik. Cuman karena ureueng syiek kamoe piawai neucok pulang lé Allah, ka keumoe ju dalam bimbingan-bimbingan gurèe-gurèe, insya Allah nyang keumoe. Lam keluarga Teungku, lôn dakwah nyoe memang kon keinginan lôn. Demi Allah lôn peugah. Lôn hana pernah lôn lumpo lôn jeuet keu sidroe pendakwah, hana. Lôn teubiet i dayah gara-gara konflik ureueng nyang siat. Cuman neupeugah lé Abu Tui Blang Beudadeh, luasan kubu droeneuh nyan, Teungku Putéh, neuwoe u dayah, neugaleuek ileumèe Allah, neuseutôt jeujak ureueng syiek droeneuh. Ureueng syiek lôn dikala lheueh tamong Islam sempat geujak pidato di Aceh masa boh nyan. Nama beliau Teungku Abdullah RK. RK Abdullah, karena RK nama mantong kafé, mantong gobnyan agama Hindu, RK Rajkumar. Tamong Islam di Aceh, geuboh nan lé ulama Aceh, Abdullah, awai kafé, dudoe Islam. Nyoe keuh nyoe gelar beliau geujak dakwah. Seulayeue toh Teungku nyan, meu'ah, ngon Teungku Wahid awai abi lôn pidato. Ngon Abi Yusri Putéh, Walid Yusri, awai abi lôn pidato. Walid Yusri Putéh, ka lheueh lôn meurumpok Teungku, lôn sering lôn piôh bak dayah beliau, neupeugah lé gobnyan, beliau mulai geujak pidato thôn 86. Hana treb nyan, Walid Tualang Cut, Teungku Wahid pun Selisih bacut tahun. Ureueng syiek lôn thôn 80, lam masa GPK ka raya dakwah. Pernah saboh panggong ngon Teungku Ahmad Dewi, Teungku, ngon beudé peutreun lé teuntra, keudeh u Rancong Lhokseumawe di penjara beliau. Bulak-balik idrop. Nyan kon haba embong, Teungku. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Keupeue lôn peugah nyan, Teungku? Maksudnya didikan dalam keluarga itu penting. Bah beukreueh keudeh. Lheueh tapoh, weueh, hana ureueng syiek nyang rela geujak poh aneuk geuh. Tanyoe weueh, eunteuk taklik likot sidroe teuh. Bèk tapeudeuh bak jih. Daripada taklik singoh, aneuk kelewatan, reuloh akhlak moral karena kurangnya didikan dari orang tua. Taklik singoh, Teungku, akan malèe geutanyoe tujoh keturunan, nauzubillah. Inilah gambaran. Oh lheueh nyan tajok aneuk miet bak teumpat beuet, Mi. Bèk lah le that perhitungan. Geutanyoe meunyoe keu agama agak kureueng, pakon meunyoe bak sikula brat, peubloe tanoh-tanoh. Kajak meutuah eu, kacok S1 ju. Ma hana péng, tapeubloe tanoh. Na tanoh umong ipat atau tanoh blang, tapeubloe di ikat S1, kajak ju meutuah eu. Geudukung lé yah ilong. Ka abéh S1 nyang karab ya. Ahli nyan kacok S2. Ma hana péng tanyoe. Hana peue. Meunyoe hana lé tanoh, mama kau kupeubloe, dek kap kau jih S2 cok. Ka abéh tanoh. Umi, lôn tanyong bak droeneuh. Inoe na nyang kana-kana S1 nyoe? Neujaweueb ju lôn bi solusi, enteuk teulah, meunyoe neujaweueb hana, teulah neuh. Na, ka hék neujak tes-tes peugawée ka han lewat-lewat nyoe. Hék tates-tes kamoe ié punggong-punggong, han lewat. Nyang keuneuk beuneutuoh sistem pemerintahan di Indonesia itu macam apa. Man tanyoe kon Aceh, 11-12 deungon Indonesia. 11-12. Beureukan jameun masa Iskandar Muda hayeue teuh tadong sidroe teuh. Seulama ka tameulih-meulih lubô awaknyan pat ka beda, saban. Leubeh-leubeh kureueng. Ka lheueh tatik-tik, tates-tes peugawée, han lewat-lewat, han lewat-lewat. Ti sampai maté na han lewat. Kiban cara Teungku beulewat. Bak lôn, lôn bicara malam nyoe cara. Tapi hana lôn ulang dua goe, sigoe peugah. Nyoe neudeungoe beupaih that. Hana payah ikot tes, hana payah ikot tes. Mang kuliah gohlom abéh, hana payah ijazah. Teutap lewat. Pat peureulée, kanto camat, kanto bupati, putra. Pokok jih langsung keu peugawée. Nyan lagée keu lewat nyoe. Nyan niki nyang trép that ka hawa keuneuk deungoe. Hana soe peugah. Keu mek lé mi, mek lé. Sigohlom kita lanjutkan, kita tanya dulu, kira-kira tapeugah peue dah? Peugah, neudeungoe bupah. Meunyoe peureulée beulewat peugawée tanpa tes, beuna dua boh syarat. Nyang peurtama lam kanto beuna syara ma teuh, nyang keudua beuna syara yah teuh. Mita aju, mita aju titel. Hasim mi peubangai. Ka taeu peujabat-peujabat uroe nyoe singon S1 ngon paket C dong nuku. Itanyoe mumang di bawah umu keunan. Hana cit péng cok, péng pupu nyang na ruwah keunan mandum. Jeuet Teungku, kon han jeuet. Nyan itamong dalam ranah fardu kifayah. Ya kan? Tuntut ileumé donya kon han jeuet. Tetapi apabila yang menyangkut dengan fardu ain gohlom selesai, maka haram hukumnya menuntut selain daripada ilmu fardu ain. Nyang menyangkut ngon fardu ain, uroe nyoe tapeugah teuk. Seumayang na, pakon beu-o seumayang, hana tatusoe soe yue seumayang. Nyoe noe ileumé dasar. Nyang yue seumayang Allah, man Allah soe? Meu'ah mi beuh, meu'ah. Teukeudi iwoe aneuk droeneuh, u di balée beuet atawa di dayah. Iwoe aneuk itanyong bak droeneuh. Mak, tanyoe nyoe pané, mak, ayo, tanyoe pané. Paléng-paléng tajaweueb lé geutanyoe tapeugah, "Ayah, tanyoe nyoe adalah manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala." Aneuk tanyoe na ibeuet, itanyong lé aneuk tanyoe, "Mak, Allah nyan soe?" "Allah nyan nyang keu Allah." "Kon Allah nyan, Allah soe lé Allah?" "Allah nyang keu Allah, hai neuk hai." "Kiban Allah nyang keu Allah?" "Nyang keu Allah." Berarti hana tutup. Nyoe tiga tingkat nyang kutampah tu. Habéh cara mama ni milo nyoe. Kiban cara mim dua, taturi Allah lé. Taturi Allah uroe Teungku, pelajari, kenali sifat-sifat Allah Subhanahu wa Taala melalui sifat 20, itikeuet 50. Maka akan meusoe soe Allah Teungku. "Man arafa nafsa faqad arafa rabbah." Turi droe, insya Allah ka taturi Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, dalam pertemuan kita yang bak malam nyoe mi, marilah sama-sama kita buka kesadaran yang luar biasa. Beusadar bahwa kehidupan ini adalah sementara, bak tajak-jak maté. Ingat Teungku meutuah, geutanyoe bak tajak maté, bak maté nyan Teungku meutuah, apa-apa saja yang dibutuhkan nantinya untuk perjalanan kita selanjutnya. Peue nyang tapeureulée di. Yang pertama mi, peue saja perintah Allah kita kerjakan, yang dilarang Allah kita tinggalkan. Demikian Teungku meutuah, Yang diperintah oleh Nabi Muhammad kita kerja, yang dilarang oleh Nabi Muhammad kita tinggalkan. Ureuëng syiek selesai masalah. Uroe nyoe mantong na para alim ulama geubimbing geutanyoe. Walaupun gob mulai jihina-hina teungku. Na uroe nyoe meunyoe dalam bab seulaweuet teungku. Karena di meunasah, di meunasah di masjid. Watée lheueh geuazan, ureuëng kon gohlom béh trok meunasah, gohlom béh trok. Lheueh geuazan hana béh trok ureuëng lom. Ureuëng azan kan bak geuh hana ureuëng lom. Biasa kan geupancéng ngon seulaweuet, biasa meunan. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyan beuna peuti. Na rumoh teungku nyang mupép-pép ngon suara seulaweuet nyan, tapi hana tapeuriksa sagai dia. Di rumoh. Phui lé meunasah nyang hana seungab-seungab lé. Lé azan nyoe peugah ié-im dia, peue trai lé mé meu-ôk-ôk. Nah. Pajan tateupeue nyan teungku, sama lagée ureuëng nyang peubid'ah. Suatu yang sunnah uroe nyoe kita kerjakan nyoe teungku, ada orang yang membid'ahkan. Pajan tatusoe ureuëng nyan. Ureuëng nyan pajan taturi teungku, enteuk. Pajan enteuk teungku. Pertama kita akan menghadapi dalam ayat dinyatakan, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Bahwa nanti bumi ini akan digoncangkan oleh Allah dengan goncangan yang begitu dahsyat. "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Ubena nyang na lam donya nyoe semuanya hancur berantakan, mandum bicah. Iba po teungku, lagée jiba po gapeuh. "Wa qalal insanu ma laha." Maka ketika itu manusia semuanya mengeluarkan satu kalimat, "Ma laha, ma laha." Peue ilée nyoe? Nyoe pakon meunoe? Semua dalam kebingungan. Pakon? Ka abéh masa bumi geuneuk banco lé Allah. Ka trok masa mandum nyang udeb wajéb maté. Nyan akan tahadapi. Ureuëng syiek nyang berbahagia, Allah neupeurintahkan malaikat Izrail, ya. Neupeurintahkan malaikat Izrail untuk apa? Neupeurintahkan ubena nyang udeb nyoe wajéb maté mandum. Neutanyong lé Allah, "Izrail, na lôn ya Allah. Soe nyang mantong udeb Izrail?" Jaweueb malaikat Izrail, "Iblih ya Allah." Watée malaikat Izrail neujaweueb, "Iblih ya Allah." Iblih di deungoe. Di deungoe, ikheun lé Iblih, "Nyang ka teuh kée ju kali nyoe." Nyan hana idong lé teungku, hana idong lé. Hôi plueng teungku, keudeh bak mata uroe teubiet. Bak mata uroe teubiet, seucepat kilat iplueng. Ka keudeh. Ipike jih iplueng daripada keuteuntuan mawöt, maté, bubek maté, iplueng teungku. Trok keudeh bak mata uroe teubiet, malaikat Izrail ka teudong teungku. Ikheun lé Iblih, "Ideh kuplueng kée nyoe hôi." Kheun lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk jak kah?" "Keu hana." "Peue hana? Bunoe kah ideh peubuet keunoe. Keuneuk plueng nyan." "Hai kon kuplueng, mang kuci usaha, kadang le kée." "Uroe nyoe hana ho keuneuk plueng. Peurintah daripada Allah, nyang udeb wajéb maté, hana ho ka plueng." Teungoh geupeugah nyan lé malaikat Izrail, bak gadôh keudeh. Ho? Maghrib, bak mata uroe lôb. Trok keudeh teungku watée peusiblah droe, trok keudeh ka teudong malaikat Izrail, geurungkom lé malaikat Izrail, maté. Neukheun lé Allah, "Izrail, soe mantong tinggai?" "Para malaikat, ya Allah." "Tarek! Uroe nyoe ka abéh masa tanggoh. Uroe nyoe mandum nyang udeb wajéb maté. Tarek!" Neutarek ubena para malaikat woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Keumbali malaikat Izrail. "Izrail, soe nyang mantong tinggai?" "Lôn, ya Allah." Dengan izin Allah, malaikat Izrail pun kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, tinggai sidroe Allah. Fi haqiqatil wujudi illallah. Hana laén ngon. Tok ya Allah nyang tinggai. Laén ka abéh, safan-safa mandum donya, langét, bumoe ka abéh anco. Allah neumariet. Allah neupeugah haba sidroe neuh. Ho ka gata raja-raja lam donya nyang tapeugah droe teuh raja, nyoe pat raja nyang seubeuna raja. Geupeugah keudroe Allah Taala. Hana lé ureuëng. Ka, treb nyan. Baru Allah geuciptakan kembali empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Neupeurintahlah lé Allah kepada malaikat Jibril untuk treun keunoe u bumoe. Treun u bumoe. Gét, ya Allah. Jibril tatreun u bumoe, taseutôt pat teumpat istirahat geunaséh lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seketika malaikat Jibril pun turun. Trok keunoe u bumoe, neukalon lé malaikat Jibril, tanoh ka abéh rata. Ka rata tanoh mi hana lé, gundukan-gundukan tanah sudah tidak ada, semuanya sudah pada rata, hancur mandum. Maka kebingunganlah malaikat Jibril, "Pat teumpat éh Muhammad nyoe hana tatupat lé." Neumohonlah petunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah neubri petunjuk. Nyang meunoe meunyoe jeuet taperagakan atau kita berikan contoh, leubeh kureueng meunoe neupeuduek geulinyueng bak tanoh. Neutok-tok bumoe lé malaikat Jibril. "Hai bumoe, gata peuneujeuet Allah. Allah neupeurintahkan bak gata, di mana pun terletak dan terdapat tempat istirahatnya kekasih Allah, maka keluarkan, bangkitkan dengan izin Allah." Teumpat neuéh Nabi mi reutak, teuhah tanoh. Neuteubiet Nabi geutanyoe deungon keumuliaan. Hanjeuet lôn praktek kan, meutheun lom, ka dua goe, meutheun. Nyoe meunoe, teuhah. Nabi mi hana neungieng kiri kanan lé, neuteubiet ilée Nabi. Neuteubiet neuduek di sisi kuburan. Di sisi kuburan, neubuka serban, hana neungieng kiri kanan, neubuka serban. Inoe abée mi, di ateueh serban Nabi abée, menandakan benar ianya Nabi kita neuseumiyueb lam tanoh. Ha, secara pun manusiawi lah, ya kan? Beutôi Nabi neuseumiyueb lam tanoh. Maka serban beliau meuabée, neupot abée nyan, neupakék lom serban, barô neukalon. Oh, watée Nabi neukalon donya nyoe ka abéh hanco, neupaleng keunoe. Neukalon lah malaikat Jibril, neutanyong lé Nabi, "Jibril, peue uroe-uroe nyoe?" "Pakon meunoe nyoe?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, uroe nyoe awal dari yaumul qiyamah." Nyoe keuh ka trok uroe kiamat. Teukeujot Nabi nyoe. Watée malaikat Jibril neupeugah nyoe uroe kiamat, laju ingatan Nabi bukan kepada sesiapa, ditujukan langsung kepada umat. Sontak neukheun lé Nabi, "Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat, lôn neutanyong bak gata pakon seungue that? Umat lôn ho? Pat takeubah umat lôn, Jibril? Peu kheueh umat lôn ka tatiek lam neuraka? Jibril, tajaweueb, Jibril, tajaweueb, pat umat lôn?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, umatmu satu pun belum ada yang dibangkitkan." Gohlom na. Manusia pertama yang dibangkitkan Allah, engkaulah, wahai Rasul Allah. Manusia lainnya gohlom na, umatmu gohlom-gohlom geubangkit. Baru tenang. Coba kalian ingat. Peue kureueng tari peurumoh Nabi? Peue kureueng lagak cuco-cuco Nabi deungoe? Ha? Pakon han geutanyong peurumoh aneuk Fatimah yang begitu dirindukan? Pakon han geutanyong cuco? Tapi umat sabe lam ingatan beliau. Bék sampai umat nyoe meusireuek lam nuraka. Demikian harapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn, treb kejadian nyan baru neubangkitlah manusia mandum. Manusia ketika dibangkitkan di blang padang mahsyar, kondisi mereka mandum teudong-teudong, teudong, mandum teudong. Teudong mandum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disampaikan kepada Aisyah radhiyallahu anha, sehingga manusia ketika dibangkitkan semua mereka dalam keadaan telanjang, teulhon. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, meunyoe manusia dibangkitkan dalam keadaan telanjang, apakah tidak berbahaya? Kan kita saling menatap, melihat." Peugah Nabi, "Hana. I donya teumpat tanyoe kalon gob. Di akhirat, di blang padang mahsyar, ureuëng hana meuteumé kalon ateueh ureuëng laén. Mandum geukalon keudeh u ateueh, geulakée peurtolongan, 'Ya Allah, neubantu kamoe.' Karena dong di blang padang mahsyar adalah merupakan azab bagi mereka yang tidak punya persiapan untuk kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala." Mi lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neudeungoe geupeugah lé teungku, tanyoe tadong di blang padang mahsyar, mata uroe sijingkai teuh ulée. Na pernah deungoe? Nah, itanyong lé ureuëng nyang tanyong, "Teungku, peue beutôi mata uroe sijingkai ulée?" Jawabannya, tergantung amal. Meunyoe gét amal, jarak. Gét that para alim ulama, cit meutateupat dan tauroe. Hana. Mamia ureuëng brok, iteubiet reuôh untuk bebe gitik. Brok lom ureuëng, bebe botoh iteubiet reuôh. Ureuëng lheueh brok, tamah brok, tamah paléh saboh teuk. Nyan berarti bék lé neutanyong mata uroe, ulée geuh nyan, nyan keuh nyan mata uroe ju. Nyang keudum teungku, iteubiet ngop ngon reuôh. Bak maken le desya, maken hana tupat teungku, ngop. Bak tatheun azeub, azeub nyan. Nyang paleng jra teuh putra mi lôn peugah bak droeneuh. Di akhirat, walau geutanyoe tulôn-tulôn meunan teudong, hana meuteumé kalon ata gob. Bék na malée ngieng lé gob, kana? Ngieng-ngieng ateueh gob nyan i donya, i donya, i donya, i donya bagah tasortir meunyoe gob ka, meunyoe gob bagah. Kadang-kadang dia bak khanduri kan, tiba-tiba ijak ureuëng inong agak tumbon bacut. Inoe ka hana nyang tumbon kali lôn sortir bunoe meukaji dak peugah deh. Ureueng inong raya bacut geujak bak khanduri. Nyan ka jiteupeue kheun lé gob. Karena tak eu ateueh gob sabe kan? Trok ureueng inong tumbon. Ka maso sagoe nyan, ha? Nyan ti kana. Sabat ateueh gob. 15 minét kemudian, trok ureueng pijuet lagèe lôn, lagèe triplek. Nyan pih na jiteupeue peugah lé gob. Ka meu-uet karet sagoe nyan, ha? Ka meu-uet karet, ka pijuet tham, hana peue pajoh lé. Nyoe teungku di donya, di akhirat hana meuteumé pakoe nyan. Ya Allah, neubantu kamoe. Ya Allah, ringankanlah azab kami. Ya Allah, berikan kami perlindungan di blang padang mahsyar. Sibok bak pike meunaseb droe maséng-maséng. Cuma, blang padang mahsyar hana tan, apa kheun, pemberitahuan padum treb tadong, hana. Nyoe dong gata 50 thon, mangat. Nyoe dong gata 10 thon, mangat. Tinggai taitong-itong nyoe, lagèe taitong itamong buleuen Ramadhan. Jinoe teuh tangieng bak TV kan. Di TV kan ka ipeugöt bak sudut, di bawah TV di sudut na ipeugöt inan, Ramadhan tinggai 87 uroe teuk. Mangat, berarti meujak laju 87. Teungoh tinggai 86, lusa tinggai 85, 84. Taitong. Tapi dong blang padang mahsyar hana hitungan, hana ultimatum, hana pemberitahuan. Maka dong ka keudong tapi-tapi, dong tapi-tapi ju. Itu nyang lé gob. Teungku, di blang padang mahsyar na ureueng pép-pép, na. Na. Nyang keujeuet bèk neupike han saban lagèe nyoe. Kadang-kadang saban ngon di donya ti. Itanyong igoe meunoe, man teungku nyang mupép-pép idéh di akhirat soe teungku? Neu-eu ju nyang pép-pép lam donya. Bak droeneuh inoe na ibi-bi keureutah cok-cok breuh, teungku camat? Nah. Hai, meunyoe phon memang hantom kureueng gitu, nyang ka teupeue kau. Watèe neujak bak kantor camat neujak cok breuh nyan, kan di antri kan? Antri kan? Panyang geude antri nyan. Teungoh antri nyan, na ureueng lam kawan nyang pép-pép, nyang keuji neutanda tiga, nyang balong meukat. Pép-pép. Ikei na model antri-antri nyoe, tiang hai meukuteun begitu. Sebenarnya itu kuana tak galak, nyoe kan lagèe tamdaho bak jih. Lagèe tamdaho gitu, lagèe tamdaho. Meudaho tapi hinang sangak ti kaya hana woe-woe nyan. Ya kau pép-pép. Nyang mupép-pép nyan meunyoe hana neubah, teungoh pép-pép nyan keudéh u akhirat dan pép-pép. Ureueng geupeudong mandum. Gobnyan mulai itu mondar-mandir, mondar-mandir. Kèe, treb-treb that geupeudong nyoe seubeuna jih hai geupeudong. Hai kuteumike. Kok treb lagèe nyoe geupeudong? Peue peudong nyoe? Lagèe nyoe kan gadèh nyoe, nyoe hana umpue pih nyoe. Gadèh, meunyoe idéh di donya ada gadèh pliek, gadèh beungoh seupôt na geukot. Nyan lagèe tanyoe nyoe, ni takot nyoe, mupép-pép. Geukheun lé ureueng lam kawan droe. Hai apa? Peue lé pép-pép that droeneuh? Keu ikei hai kuteun keu treb-treb that geupeudong lagèe nyoe. Hai, kon kah mantong geupeudong. Mandum ureueng laén geupeudong di, peue jih keu lé pép-pép that droeneuh? Keu ikei hai geupeudong. Nyan hai gadang kaduek. Nyang keu reuncana keuneuk duek tapi hana geuyue. Meunyo hana geuyue berarti kadang. Nyang keu han kujeuet dong. Pakon jeuet lé ka meunan, i donya paléh, trok u akhirat paléh ka. Ureueng beungèh, geukheun lé gobnyan, "Ngon awak kah payah tapeugah haba. Meunyoe ka tem peugah kan, Pak Geuchik, na keuh Pak Geuchik awak kah?" "Keupeue Pak Geuchik?" "Kong keuneuk lakèe tulông Pak Geuchik, meunoe Pak Geuchik kan, kan na wewenang. I donya kan seorang kepala kan. Jadi enteuk tayue peugah lah bak Allah, meusti tayue proses amal laju bèk nyoe. Tanyoe hana wewenang Pak Geuchik, kadang jeuet geupeugah enteuk." "Oh, hom, nyoe Pak Geuchik, bèk geutanyoe malông, bèk geutanyoe malông Pak Geuchik. Bunoe watèe kulewat keunoe lôn, na ku-eu Pak Geuchik idéh bak sagoe jih bunoe. Idéh Pak Geuchik nyang na ku-eu lôn. Mai ka meunyoe peureulèe ngon Pak Geuchik, keudéh kajak." Geujak ureueng pép-pép nyoe geujak keudéh, geujak meurumpok ngon Pak Geuchik. Trok keudéh. "Maah, maah. Pak Geuchik ka na inan. Pak Camat ka na inan. Gubernur ka na inan. Ubena pemimpin, trok bak kepala dusun inan sapat mandum rupanya. Pemimpin-pemimpin mandum inan ka meusapat mandum." Geujak aju apa nyang bak pép-pép geujak aju. "Assalamualaikum Pak Geuchik." Geukheun lé Pak Geuchik, "Bèrèh that keumeuseu. Bèk ka keu keuchik inoe. Kèe dari bunoe kubeusiblah-siblah, teungoh kubeusiblah droe ku bèk na ureueng turi kèe keuchik inoe. Trok kah lagèe peugah, ni kong keuchik, ni kong keuchik, im." "Ka meunoe Pak Geuchik." "Bèk lé ka peugah Pak Geuchik." "Ka meuteujih meunoe, walakèe bantu bak droeneuh." "Peue tra? Hana neueu awak nyoe gadèh deh." "Ma awak kèe na gadèh nyoe." "Saban. Kajak lé keudéh bèk ka peususah lôn." "Kon meunoe Pak Geuchik." "Kak Pak Geuchik, lôn bèk ka peugah nyan. Iki tinggai ilôn, ilôn meunyoe na ka teupeue ka. Cit ku nyoe kuat musom supaya bèk teupeue kèe nyoe musom. Peue tra na meukat?" "Kon meunoe peugah bak droeneuh, droeneuh ka na wewenang i gampông." "Hai, nyai gampông. Nyoe inoe." "Kon sit neupeugah bak Allah." "Peue? Kayue peugah bak Allah? Ka pike ka hana tanggong jaweueb awak kèe uroe nyoe? Ubena pemimpin ka ureueng pat geupeusapat lé Allah. Nyoe sateue geutanyong lé Allah. Seumasa kah jeuet keu keuchik, Peue na simpan pinjam lam gampông, peue tanggung jaweueb ikèe, peue tanggung jaweueb ikèe. Nyoe mandum akan tatanggong di hadapan Allah. Maka jih ureueng syiek lôn, tanyoe nyang jeuet keu peumimpin bukan mudah-mudah. Hinoe jeuet neukhém-khém jeuet tulông di aneuk. Idéh bak soe neukhém, ubé-bé nan balok geumat di malaikat. Sigoe khém, aneuk igoe nyan keudeh lam pruet jitamong péh. Hana peue mayang. Maka jih tanyoe watèe han ipiléh jeuet keu peumimpin nunggu, hana payah klik tadi. Baroesa nyang han lewat-lewat nyan kan ka habéh meupasoe bak rumoh sakét jiwa nyan kan? Ma, nan peugah kan, nan teupeue droen, pun teupeugah kan. Kira kulum, kulum. Tanggong jaweueb di hadapan Allah kon mudah. Neukalon ubena maksiet meutabu uroe nyoe di Aceh. Lôn lakèe meu'ah ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Nyan baroesa dalam ajang pemilu, dek na aneuk-aneuk dajeue dum berkeliaran rata gampông, rata masyarakat. Tapi hana soe peublah. Ata nyoe seunang kalian menyaksikan tokoh-tokoh politik, bahkan tokoh-tokoh agama nyang lam gampông diam. Maka pike piasan mak, peugah ju hana upeue teungku. Iem maju mandum. Sabab iem gata-gata nyoe mandum. Ini semua mengundang murkanya Allah, nauzubillah. Peue tapreh teungku? Neupreh meunyoe kon banjir nyang keu gempa sagai Aceh ukeue nyoe. Watèe ka neuék-ék ayôn pré bèk neumeureuti-meureuti. Itu nyoe watèe ka trok gempa sagai. La ilaha illallah. Mulai itu inai meunasah hana wa, Allahumma dfa' annal bala. Keu lé malaikat putrom keu mah keu. Ya beureukan tena ureueng bubu matit. Hai mantong na praktek-praktek apa sogok menyogok lam gampông. Peue hana tokoh agama? Peue hana ureueng nyang lebih bertanggung jawab inan? Nyang baroesa kejadian nunggu, baroesa. Ini saya ingatkan, malam ipeuduek acara konser di Blang Padang. Baroesa bang kejadian. Malam nyan lôn tinggai lôn pidato di Balohan Sabang. Malam, saboh malam nyan ipeugot di Blang Padang. Hayu kan? Kalian lihat ada tokoh agama yang bersuara, semua diam kan? Neutanyong siat, na tanggong jaweueb. Mana nyang kon teungku Maulid Nabi. Maulid ka jampu ju, ka jampu ju. Phon ilèe kan meuratéb. Phon meuratéb. Kalian joget ju ramé-ramé teungku. Ahu, tapi kan salawat tetap hareuem. Kali kupeugah jameun kon. Enteuk paléng-paléng teunak kèe sagai lé awak nyoe. Sok malém nyan, sok tahu jih. Tapi enteuk bak media sagai. Tikana dia, nyang nyoe dia peugah lé tu. Nyoe keu nyoe peureulèe, peureulèe gob, tanyoe nyang tokoh-tokoh agama itarik keunoe teungku lam pemerintah. Pakon watèe jipeugöt mai, bèk jih tapeugah teupeu tanonton sama-sama. Nyang keu nyang peureulèe. Kèe jameun kon kali kupeugah. Tanyoe nyang muphom agama bèk keunan. Karena meunyoe hinan bermasalah, suara kita masih didengar. Karena droe-droe teupi ka iboh silé inan, soe peugah lom. Ka keuh mandum nonton, ilôn teutap han teungku. Ikèe teutap kuteunak ma ka han ka teurimong ka hana keuh. Nyoe teungku, selagi jeuet kumusu teutap kumusu. Oh, memang hamé ka eu singoh. Oh, ah, hanjeuet taundang teungku nyang kreueh-kreueh that geupeugah haba. Haba kèe nyang kreueh nyoe, iteupeue peugah kreueh. Buet jih nyang ka mubajeueng nyan, hana iteupeue jih. Atorannya kan berimbang, pakon meunan lé geupidato. Karena buet ka meunan, maka meunoe payah tapidato. Nyang meunan cara tapeugah haba. Hana soe peuingat lé. Boh neukalon lôn peugah bak droeneuh ureueng syiek meutuah nyang berbahagia. Ha? Terjadi péng simpan pinjam, cok 10 bayeue 11. Nyoe di Aceh karab marak. Na ketegasan kuténg dari pemimpin? Hana pun harap, hana pun harap. Droeneuh jak meulumpoe trok Amerika keunoe jak peudong agama. Bangai. Hana peue bangai nyoe. Hana peue jak preh. Gob jameun kon ka dirancang ineuk panco peradaban Islam di Aceh, ineuk padamkan. Rumoh sikula pane? Sebutan dayah itu kepada pesantren, pane? Pesantren nyan nama yang dicetuskan lé Belanda. Rumoh sikula, pane? Belanda peugöt. Di Aceh hana ituri teungku meutuah pesantren. Di Aceh hana ituri rumoh sikula. Nyang na teupeue di Aceh, yang pertama dayah, kedua madrasah. Madrasah nyang geuyoe, uroe nyoe takheun lé tanyoe meunasah dasar, madrasah tempat belajar. Itu Aceh. Itamong Belanda nyoe. Hayeue that Aceh nyoe, peue nyang kèe peugah sapeue kon. Ikalon peradaban umat Islam di Aceh. Oh, ngon ulama meunoe, iban cara taneuk peubicah awak nyoe ngon ulama. Ipeugöt rumoh sikula. Ipeugöt rumoh sikula. Hana soe jak, mandum ureueng jak ulama gak beuet nyoe, gak beuet. Ipeugöt ju selebaran. Sama lagèe uroe nyoe di. Peugöt selebaran. Soe nyang jak sikula mendapat predikatnya bagus, nanti diberikan tempat di sajan pemerintahan Belanda. Tergiur, tergiur, jak di sikula. Oh, hayeue hai pekerja, nyoe keunoe dasar phon berkhianat bangsa droe teuh nyang tamong dalam penjajah. Sajan Belanda itamong nunggu, ibantu pemerintahan Belanda untuk dijajah bangsa droe nyang keunoe dasar. Ipudeb ju sikula, maka uroe nyoe tidak mustahil. Walaupun tidak semua ya, kon mandum. Rata-rata nyang peugöt perlawanan ngon tokoh agama keu ureueng nyang ka manyang sikula. Hana patéh neucetet sigoe, neupelajari, nyoe lagèe lôn peugah. Nyoe keuh nyoe peureulèe Belanda. Jadi ureuëng geutanyoe bék antusias that keupada agama, beuna rot sikula ladôm, beuna ureuëng peubicah tanyoe. Óh lheueh nyan jibi ju iming-iming supaya kita tergiur dalam pemerintahan nyoe hayeue that tanyoe, na gaji peugawée lom nurot. Grup di tanyoe nyang hana-hana keunan mandum, jameun kon ka lheueh. Nan turi Abu Tanoh Mirah lé. Ka seungab, asai ka roh keudroe ka seungab, kée kuteupeue nyan. Nyan neupeugah adak nyang hana roh kée, han kupatéh lé, adak meutanyoe teuh kutanyong neujaweueb baju, hai tajengkat, berarti hana lah masyarakat inoe. Nyoe teuh kutanyong lé lôn ka seungab nyang ka kuteupeue, keunong teuh tangkurak droe, ka kuteupeue. Nan turi Abu Tanoh Mirah. Abu Tanoh Mirah. Hana, berarti kuanggab juga meuninggai droe. Abu Tanoh Mirah ka lheueh geupeugah jameun. Ngon Indonesia nyan hana peue tameupolitik. Isut luweue teuh lé awaknyan. Lôn ka lheueh lôn cuba geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, kon mandum. Geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, ijak awak Indonesia ipakat maén bola. Lôn peugah lôn, lôn hanjeuet maén bola. Ipeugah awaknyan teuk tapeurunoe, lapangan pat tabloe, bajée bola tabloe, sepatu tabloe, dumpeue bloe. Lé, ini kata isyarat saja ya, bukan berarti ka bibi apa ka maén bola. Nyoe contoh. Ijok sepatu bola, ijok bola, ibi lapangan-lapangan, ibi bajée-bajée, dumpeue leungkap barét. Ulama geutanyoe ho rot geudong, rot Beulano. Ulama geutanyoe rot Beulano dong. Ka, awaknyan Beulano. Awak Indonesia, Beulano. Lé ijok mandum teungku yub trip. Bola teungku. Hai cok bak awaknyan, nyan kalon politik. Nyang keu nyoe cara politik beuh. Nyoe meunyoe ék neukaji tanyoe ka carông droeneuh. Hana payah lewat peusurah sampai trok bak beudetil that keudeh. Ikheun lé awak Indonesia, jok bak ulama ju keudeh. Hargailah, kita hormati mereka para alim ulama. Bék tareupah lé geutanyoe. Jok ju ilée bak ulama bola. Geucok ju bola bak gaki ulama Aceh nyang meunoe. Eh? Enteuk talakée meu'ah teungku. Lôn sabe na lôn lakée idin bak ulama tu lôn peugah tanyoe supaya ngat sadar bangsa geutanyoe. Nyang meunoe bola. Yub prip phon, bola mantong bak gaki ulama geutanyoe. Ka, geubagi. Hai teumé lé awaknyan teungku. Geubagi, bagi. Memang ipeuleueh. Kon hai teumé karena memang bangai awaknyan kon politik. Ibiarkan ilée. Bagi, bagi. Peuplueng ju. Peuplueng bola lé ulama geutanyoe teungku, toe rot binéh gon awaknyan. Ipeuleueh teungku. Watée ka geuneuk sipak lam gon awaknyan, ikheun lé gon, "Abu, bék lé. Bék lé." Icok taméh gon ipinah keudeh teungku. Nyoe neusimak haba nyoe, ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Kée ka hék kupeugah hana soe deungoe haba nyoe, sayang ku droe ku bangsa droe ku tiep thon, tiep thon kiamat donya sabe lam ipeungeut di Indonesia nyan. Bang geuneuk sipak keudeh, ikheun lé kiper bék lé. Abu, ipinah lom. Tadi kan sudah saya sampaikan kan, gon gawangnya para alim ulama blah noe. Nyoe neusimak haba nyoe. Gon ulama Aceh blah noe, blah noe atawa Indonesia. Watée geuneuk peulom keudeh, ipinah gon, ipinah gon, ipinah gon. Sampai trok keudeh bidong bak gon ulama. Ka, tembak ikheun, tembak. Sama dengan geupeulom bak gon droe kan. Nyoe keu nyoe politik gob. Ka hék kupeugah hana soe deungoe. Tinggai neupreh saja teungku, neupreh. Beuraya that jeuet keu piah teungku. Ka neuduek hinan sapeue han jeuet neukeureuja. Han neupatéh neutak tanda haba lôn. Soe geutanyoe uroe nyoe? Neuturi Ma'ruf Amin, wakil presiden Bapak Jokowi. Puh, kon ureuëng malém nyan, ulama. Kon ureuëng pura-pura, Kiai Haji Ma'ruf Amin nyan, kon ureuëng pura-pura, tapi pintar mereka imanfaatkan supaya na daya tarik umat Islam untuk pilih geuh nyan. Kali pakai keu wakil, wakil presiden, orang nomor dua. Kon pura-pura, ureuëng nombor dua di satu negara, ureuëng paling rayeuk. Ka, lagée nyan meunang, ka lheueh peulantikan, ikheun ju Pak Ma'ruf Amin, "Abu, ira ni ka lheueh kupeugah kembai, Pak." Lôn kan wakil presiden, tempat saya kan di istana. Kon, nyan ya itu pulih gob. Itu kan kamba jih pakai kupeugah. Ideh ni duek. Göt keudeh peugah kursi ka keudua ni, ni, ni. Bajée jah ibi. Dasi peutok. Kupiah lagak. Sepatu. Gaji udeb. Geuduek nyang keudua. Balé-balé peugah. Ka mugreb, ini seumayang. Seumayang ya. Mulai teuk Menteri Agama, mulai ceumeucue. Korupsi merajalela dalam ranah keagamaan. Gobnyan geuteupeue, beliau seorang ulama, han jeuet keu im teungku, tetap beliau akan memberontak. Watée geubeudôh teungku, geubeudôh Ma'ruf Amin. Baik lé nyan, nyan, nyan. Oh, Pak, inan duek. Inan. Kan tapi nyan, inan duek. Hendak deh na udeb meudua uroe teuk, na pun dia musuh. Itu inan dampak. Karena Allah, kutanggong jaweueb teungku, ada urang. Droeneuh meu'ah, ya, mungkin pengetahuan kalian sekadar untuk NAC kan. Lôn sigohlom pemilu kali kulima di Jakarta nyan putra peugöt. Hana soe deungoe teuka bakée, kumah ma keuhan kajak lom deungoe. Kajak teuh na masalah nanti kuat urusan nyan ilôn. Oh, uroe nyoe ban ka lheueh pemilu mulai. Oh, kita tidak terima. Ini kita akan gugat ke MK. Ini kan kecurangan. Ma keu mama keu bangai. Sigohlom kejadian ka lheueh kupeugah di awaknyan curang. Hinan deuh Mahkamah Konstitusi berani digrogoti Teungku, pat lom na ranah huköm dalam kenegaraan, hana lé. Tanyoe sagai karena lidah ka lagèe lidah asèe, peureulèe meulieh sabe, lieh, lieh ma kinan. Lakèe peugah na ka deungoe. Ha? Alèh nyan mulai tiap peugah bak dia curang, ti jameun kon curang. Pajan na tateumé jujur, meunyoe jujur ti ka hinan teumpat. Nyang jujur pat Teungku, hidayah. Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu. Nyan jujur, nyan jujur. Sabab nyoe maté ureueng agam hantom pernah, Allahumma ghfir lahu. Nyang maté ureueng inong, Allahumma ghfir lahu. Hana, hanjeuet tacurang inan Teungku. Isipak dulu ah. Bu khauri hana ibi, seudeukah hana ibi. Ya, hanjeuet tameu'en curang ngon agama Teungku. Tapi meunyoe rot deh, memang teumpat droe. Kupeugah kali. Sehingga apa? Enteuk geutanyoe nyang ka dimanfaatkan dalam, ipeuduek keunoe ladôm, ipeuduek keunoe ladôm, ipeuduek. Untuk apa? Supaya kinerja mereka mulus. Teuneuk tham. Jinoe ureueng-ureueng rayeuk Teungku nyang gèt-gèt that malém ipeuduek inan kantô. Ka, ipeugah tapi asa aneuk nyan. Kubeudôh droe ku. Kubeudôh droe ku, kuteuk mamai pulang pudin itu segala macam. Ikhém gob. Pat leubeh malém bak si GAM nyan hana gob geupeugah sapeue. Peue ka beutôi that jih. Hana soe deungoe haba lôn si GAM cirét haba ikira. Jih pat wak rérek nyoe meunoe manfaatkan geutanyoe ureueng syiek lôn. Sampai pajan keuh, meunyoe tatem jeuet keu babu jih, sampai kiamat meunoe hi Aceh. Neupatéh bèk. Peureulèe gob, Bu. Makanya kan, kalian nggak usah mimpi di Aceh ada industri, ada pabrik untuk dapat lapangan kerja. Nyan lumpoe cok uroe, Bu. Hana pun lumpoe. Ya. Tapi kita tidak tahu, ini kan ada calon pemimpin yang barosa lewat. Menurut informasi tadi yang saya dapatkan, nyoe ka leupah keudéh u Thailand, gak peugöt hubungan kerjasama untuk meminta dari ureueng Thailand siapa yang mau invest keunoe u Aceh untuk peugöt lahan industri. Tameunakai bukeubiet. Nyang ka-ka pakon hanjeuet Teungku meutuah. Dari pertama Sabang. Ilôn kujak u Sabang kon kuak maén keudéh, lôn kuak pidato, kuak pelajari. Patéh nyang geukheun Teluk Balohan Sabang. Pakon ipeunan deungon Teluk Balohan? Pakon han saban ngon laôt laén? Ternyata Teluk Balohan itu maknanya laôt yang paling lhok di Aceh. Seluruh donya, laôt paling lhok, laôt Sabang. Seluruh donya. Maka jih Aceh kaya jameun kon Teungku, ubena kapai-kapai perdagangan internasional seluruh dunia nengkrengnya di Sabang. Ibukalah Sabang itu sebagai pelabuhan bebas. Ubena barang, bahan makanan, elektronik, pakaian, ija krueng, segala macam ipeutamong rot Sabang. Nyang pajoh laba Aceh mantong nanggroe kaya. Ieu lé Jakarta nyoe hana timang, ieu lé Jakarta kiban cara, hana tatôb jih keudéh jih. Ibukalah beulawan. Itôb Aceh, ineuk peugasin. Aceh bukan nanggroe miskin, tapi nanggroe yang dimiskinkan. Neudeungoe, alhamdulillah. Hana neudeungoe, neujak lam krueng, keu hana jeuet masalah. Ka hék tapeugah, nyoe meunoe supaya Aceh ini terus-terusan tanyoe Teungku lagèe leumo ipasoe taloe keulike. Asai ibi ôn geurundong beuh, wih! Meunyoe teukeudi na pabrik, ini logika ya, saya buka cara berpikir ya. Meunyoe teukeudi pabrik kok raya-raya di Aceh, mandum pemuda nggak ada yang menganggur, semuanya kita dalam bekerja. Hana mumang poh 12 malam tajak cupet boh ma teuh nyan, hana mumang teuh. Poh 10 ka tamita teumpat éh, semua kita perlu istirahat, besok kita masuk kerja. Meunyoe hana ipecat, semua kita sibuk dengan kerja. Tanyoe na gaji setiap bulannya. Óh lheueh tanyoe ikomando teuk, ipeugah, nyoe karab pemilu, soe kadang peuet na péng tim ses. Tateumé jak peurumoh nyan tanyoe. Hana meuteumé Teungku, supaya geutanyoe sabe-sabe jeuet keu budak para penguasa dan para pejabat, maka Aceh ni mesti dimiskinkan. Seolah-olah tanyoe gasien, hantom deuh sapeue. Maka jih sampai uroe nyoe mantong na Teungku ureueng nyang keureuja bak tim ses, rela tamong neuraka demi untuk peuleupah gob. Nyang hai kuteumiki lôn. Allahu Akbar. Ureueng siam dua ayah yang berbahagia. Bukan jadi, kok jiôh ka taplueng keunoe dia, bunoe putra tapeugah kok ka keunoe plueng. Ureueng syiek lôn, kembali kepada pokok persoalan geutanyoe bunoe. Ureueng nyang pèk-pèk bunoe geutanyoe bapak keuchik. Nyang keunan bunoe. Bunoe tadeungoe tapeugah nyang keu lé bak keuchik, kaman keu lé kai plueng laén nyoe. Ai, ilôn han tuwoe, payah tuwoe ulôn. Ya, nyoe bak keuchik, bak keuchik nyoe kiban cara. Hanya lôn hana wewenang kubagah-bagah. Mamunoe bak keuchik jeuet. Pak Camat, na ngieng Pak Camat droeneuh. Hai, bèk lé katanyong Pak Camat. Keunoe kajak. Pakon nyang ngop ngon ru'oh jih toh. Nyan bèk lé katanyong Pak nakeuh kan? Bèk lé katanyong. Abéh pemimpin ureueng nyang tidak bisa bersuara. Meukiban cara, kajak ho nyang kajak. Pokok jih bèk kalakèe tulông bak kamoe. Kamoe rayeuk tatanggong jaweueb di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kalian pemimpin akan dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maka ingatlah uroe nyoe, bèk galak droeneuh untuk neupeulemak boh gob, tapi neumasang keueung boh droe, nyan bangai. Nyan ingat bahasa that-that tapi kupeugah. Tanyoe tujuan uroe nyoe, meunyoe neuneuk peulemak, peulemak boh droe. Masa mak gob bai masang keueung boh sambai nyan urusan droe. Hana urusan ngon geutanyoe. Maka ureuëng syiek lôn nyang meutuwah dan nyang berbahagia, beudôh ureuëng mupék-pék bunoe keumbali bak keulompok droe. Trok bak keulompok inan. Keu lewat nyoe kiban cara, kana solusi nyoe. Hai hana, kutanyong Bapak Geuchik, Bapak Geuchik anjing buntu, Pak Camat ka ngop ngon reuôh, hana kutuho lé jak keu nyoe. Makiban cara? Cak lakée bantu bak nabi-nabi jeuet. Pat teuma nabi ka teupat kah? Cek hana kutupat, maka teuntèe bak awak nyoe. Ureuëng mandum adeueb, apa-apa. Makanya kita membutuhkan bantuan pada siapa kita mau mengadu. Kiban cara, keu lewat nyoe. Tajak bak Nabi Adam, ya. Nabi Adam ka nèk nyoe. Nabi Adam ka hayeue nyan na. Hayeue, maka jeuet peugah, jeuet keu peugah nyoe. Tapi keu hana kutupat Nabi Adam, kiban cara? Oh, hana peue, taseutôt, taseutôt. Ikheun lé awak nyoe, ka buka Google Map. Pat Google Map kah inoe, hana Google inoe. Ibu doh ju, maaf ya, kalau kita kasih perbandingan, seolah-olah lagée na papan penunjuk arah. Nabi Allah Adam. Jak deh. Trok keudeh bak Nabi Allah Adam itu kan ada pos para nabi ya. Leubeh kureueng meunoe. Mudah-mudahan kata-kata kita pada malam ini yang mengarah kepada para nabi dan rasul, ka meulindong bak Allah, bék mengurangi kesopanan di ateueh kemuliaan yang diberikan Allah kepada para kekasih-kekasih Allah. Trok tanyoe keunan Nabi Adam leubeh kureueng meunoe mi. Teungoh geumeurunung. Tanyoe jiôh kon ka ditangieng tapeugah bangon, ipat Nabi Adam tang. Mampak ka teupeue kah nyan Nabi Adam? Keu tingau na geupeugah teungku, "Khalaqallahu Adama wa tuluhum wa sittuna zira'a." Nabi Adam panyang tuboh 60 hasta. Ya kan? Paling panyang nyan. Nyoe ya Nabi Adam. Maka jak aju kian, kujak jak biraya ureuëng. Hana peue hai nèk tanyoe nyan. Jak dia keunan. "Assalamualaikum, Nèk. Nèk. Nèk Adam, assalamualaikum." Ngèk-ngèk keunoe kan? "Waalaikumsalam." Soe ya? "Nèk, nyoe kamoe nèk nyoe dari Aceh nèk." Ih, tanyoe payah tapeugah-peugah Aceh nyan mi, karena Aceh kan. Watée tapeugah meunoe seolah-olah kan barang tang-ada kan. Aceh itu, pakon Aceh nyoe ipeutheun that lé Indonesia, karena dengan ipeutheun Aceh lah bangkit nama Indonesia, deuh Indonesia nyan. Padahai Aceh, Indonesia hana meutupat pi awai. Pajan na Aceh teungku? Kon masa baroesa, keu jiroe bicara peugah, Aceh nyoe ka na masa Nabi Allah Nuh alaihissalam. Ya geudong tuha bansa mulia nyoe. Nyan tidak peugah na deungoe, hana deungoe, ya lihat teh, jak lé keudeh. Hai peugah data teh. Jameun kon ka na, soe nyang peugöt Aceh? Sampai tapeugah peugöt. Bahasa Aceh kheun puga. Makna puga kalau bahasa Aceh itu lagée tanyoe peugöt neuduek nulông ngon jaroe na. Nyan dapat. Nyang puga. Bumoe nyoe nyang puga Abil Abbas Balian bin Malkan, Nabi Allah Khidir. Subhanallah, nyoe bumoe mulia nyoe. Keupeue? Dipersiapkan oleh Allah sibagoe seurambi Mekah. Jameun kon. Mai tanyoe ureuëng nyang teunggik-nggik, teunggik-nggik ka hana hi lé seurambi Mekah. Sabab asoe hana lé hi. Ka ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Pakon tapeugah tapi nanggroe mulia, bansa Aceh mulia, turun. Pakon tapeugah meunan? Bahasa Aceh, bahasa mantong, bahasa Aceh luar biasa tu. Kon ureuëng binatang phom bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Indonesia kan dum binatang biasa itu pun biasa, biasa. Meunoe jameun na kejadian kan di kampung lôn masa darurat, lam darurat militer. Na teuingat? Kon bèk lé na darurat inoe. Keujeuet ya lé awak droeneuh, bukan kan budé, pak budé pak karton jih peue ya neuh. Tapeugah tanyoe fakta, peue ya ti tanyoe lagée na tapeugah tanyoe. Meunyoe mai tanyong tabuka sejarah ni tapeugah. Meunyoe memang hana muphom tayue jak keudeh bak kerajaan Nurul A'la di Peureulak. Nyang inan dasar kerajaan Aceh jameun Teungku meutuah, nyang inan mantong terkuak. Inan teuk na keturunan Syekh Abdullah, yaitu keturunan daripada Sayyidina Husain, dari cucu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meuketurunan, keturunan Nabi Aceh. Maka bèk tapeugah. Jameun teuh darurat militer. Nyoe peugah ceurita gampông lôn lé. Ah, dum na hayeue ureuëng Aceh, dum na hebat bahasa Aceh. Karena rata gampông ka itamong teuntra nyang meugai pakai budé wan siap meugai. Siap ngon ambong mandum na ambong, na anti peluru, budé. Ka itamong gampông. Nyan itamong gampông tu hai teumé eu pulai nyi teutap mata meunoe nyisir. Dikon yo tanyoe, yo tanyoe nyang peureulée peugah. Dia kan suasananya menjelang maghrib, keuneuk-keuneuk maghrib, keuneuk-keuneuk maghrib, nyan mantong wéh-wéh teuntra nyang teutap awak GAM. Ha, nyang teutap. Na ureuëng inong tuha sidroe keuneuk peutamong iték gobnyan. Kayée bak jaroe, cucok di sampéng. Bang keuneuk peutamong iték, dikeue teuntra nyang meutahe geudeuk. Hana geujeuet mèt-mèt lé. Kheun lé cucok, "Nèk, keuneuk peutamong ju iték, Nèk, hai, kana mugreb, kana ibang." Kapreh lé nèk ipa ié keu yo kuyoe. Tapi kayang mata teuntra teutabé kok biya geuh. Jaroe, kayée bak jaroe meunoe, iték inoe ka idong-dong. Geurupoh ka teuhah, tapi hai tamong. Bak nyang kayée. Keu lé cucoe, hai nèk, neupeutamong ju iték, neupeutamong ju iték beutajam nyoe karab mugreb. Karena ie that keu teuntra, Teungku, pakai bahasa Indonesia geupeutamong iték geuh nyan. Masuk, masuk, masuk. Iték ka itamong, ingieng ateueh gobnyan, pajan ka jeuet keu awak Indonesia nèk kèe. Adi kan dicucoe gobnyan, tahe geu. Peue kai nèk kèe nyoe? Hai nèk, neu iték ka ingieng ateueh droeneuh. Keupeue ngon bahasa nyan neupeutamong awak nyan hana muphom? Bahasa Aceh. Tiga kheun, lôb, ban saboh geurupoh itamong. Ya, keu nyan keumuliaan tanyoe peugah, maka bahasa Aceh bèk tapeugah mulia geutanyoe. Ka, kembali kepada pokok persoalan nyoe. Kheun lé ureueng geutanyoe nyang jak bak Nabi Adam. Nèk, kamoe dari Aceh. Oh, Aceh. Aceh pat? Aceh Besar, kamoe daerah Gampông Beurangong. Oh, Beurangong, Beurangong. Na pernah ék-ék pesawat deh? Hana ngieng-ngieng pesawat apa, sering na rot. Jadi, aku nonton-nonton gob keu Nabi Adam. Nyoe, pun apa kan? Ka peugah lah. Nèk, ni bantu kamoe, nèk. Kok trép kamoe gadée lé Allah. Hana pemberitahuan. Ha? Hana ultimatum, sapeue that. Sampai pajan gadée, hana tatu'oh. Nèk, lôn jak keunoe lôn peugah bak droeneuh, neubantu kamoe, neupeugah bak Allah, disegerakanlah proses amal, hisab, mizan dan lain sebagainya. Apakah siratal mustaqim? Neupeugah nèk bak Allah. Geupeugah lé Nabi Adam, hai cucoe. Meunyoe teukeudi lôn kupeugah bak Allah, ya, kupeugah bak Allah meunoe. Nyoe kubantu awak kah. Kubantu awak kah karena cucoe lôn, bantu. Ya Allah, neubantu cucoe-cucoe lôn nyoe segera proses amal mereka, ya Allah. Sayang awak nyoe. Nyoe meunan. Lagée nyan nèk, ka beutôi lagée nyan neupeugah. Maka jeuet nyan kan ka lheueh kupeugah bak Allah kan? Ya. Allah ka lheueh geujaweueb nyoe. Geutanyong lé Allah bak lôn. Adam, soe yue pajoh boh khuludi bak gata? Nyan kiban kujaweueb ilôn teuh. Awak kah sebagai cucoe bèk kapeukarat nèk. Kubantu awak kah sebagai cucoe, awak kah cucoe bèk peukarat nèk. Nèk meukarat teuk. Ka kubantu awak kah, nèk soe bantu? Keu lewat nyoe, nyang keuneuk ka hana peue deh ureueng keunoe. Itajak meulimpah jiôh. Man nèk hana jeuet kubantu. Kan hana jeuet kubantu. Uroe nyoe meutuwah, pike maséng-maséng, pike keudroe. Awak kah ka pike keudroe ku, ilôn ku pike keudroe ku. Siat awak kah geutanyong lé Allah, lôn geutanyong lé Allah. Semua kita sudah mempersiapkan apa yang nantinya mesti kita jawab di hadapan Allah. Mang kamoe nèk, beudôh ya woe. Mamono nèk, nyoe hana jeuet neubantu droeneuh meuseujid, berikanlah semacam rekomendasi ho kamoe jak nyan. Rekom-rekom, hana takutong rekom ilôn ku bak Nabi Adam. Meunyoe kajak keudeh bak Nabi Allah Ibrahim, keudeh jih ka lakée bantu Nabi Allah Ibrahim nyang hayeue that. Karena beliau itu sebagai Khalilullah, ha, kekasih Allah. Nyan han tutong apui, hayeue keudeh ju. Main peulupah-peulupah ju, yang penting glah droe. Beudôh nyoe beurangkat bak Nabi Ibrahim. Trok bak Nabi Ibrahim lé ceumako lom nyan. Assalamualaikum, Nèk. Nèk Ibrahim, neubantu kamoe, Nèk. Ka lheueh kamoe jak bak Nèk Adam, nyan jeuet geubantu. Hai meutuwah, nyoe Nèk Adam han jeuet geubantu, lôn kulom. Ilôn mantong melalui proses dilahirkan oleh manusia sama lagée gata nyoe, hai aneuk meutuwah beuh. Tapi Nabi Allah Adam nyan manusia yang diciptakan langsung oleh Allah pun tidak punya kuasa, apalagi kami. Hai cucoe meutuwah beudôh beurangkat. Uroe nyoe pike droe maséng-maséng nyang meutuwah. Nèk, meunyoe han jeuet neubantu ho kamoe jak. Keudeh bak Nabi Allah Musa alaihissalam. Beliau dinobatkan sebagai kalimullah, ha, nabi dan rasul yang bisa neumarit langsung dengan Allah, maka keudeh nèk lakée bantu meutuwah. Bèk bak lôn. Beudôh lom manusia jak bak Nabi Allah Musa. Troh keudeh neupeugah lé Nabi Musa alaihissalam, "Cucoe, lakée meu'ah cucoe beuh. Kamoe para-para nabi nyoe uroe nyoe teungoh meupike nyak keu naseb droe maséng-maséng. Gata-gata nyoe tapike keu droe, man nèk ho kamoe jak." Kajak bak Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa alaihissalam nyan hayeue that, manusia yang sempat diangkat ke langit oleh Allah, yang dipersiapkan untuk membunuh Dajjal di akhir zaman. Nyan hayeue beliau, keudeh kajak. Beudôh tanyoe jak lom keudeh bak Nabi Isa. Peue neukheun lé Nabi Isa? Hai cucoe meutuwah. 124 ribée nabi neuangkat lé Allah menjadi rasul, 313. Hana peue tajak meutuwah, semua akan menjawab dengan jawaban yang sama. Meunyoe bit awak kah ka tem jak dan ka teujeuet jak, jika kalian punya hubungan, jak meutuwah lakée bantu bak Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keunan tuwah. Meunyoe laén hana payah kajak. Nyan watée tadeungoe nyan, Teungku, tanyoe kan saboh keulompok bunoe. Ureueng gampông nyoe beudôh mandum jak lakée pertolongan lah, soe nyang jeuet bantu kan. Kheun lé aneuk muda lam kawan, "Droe ku meunyoe bak Nabi Muhammad, jinoe kujak." Mang keu jeuet beuhe dah ka putra na ka berkorban untuk Nabi Muhammad. Hai. Ilôn na kateupeue kah putra ka kupeugah keu Nabi Muhammad, na kateupeue kah? Watée tapeugah dakwah baroesa nyang di meulasah nyang taundang keu putéh dakwah, na teuingat kah nyang dakwah nyan? Nyang peudong tenda di jalan, nyan na kateusoe peudong tenda, na kateusoe? Mantong mang peudong. Kée peudong. Suboh kujak u meunasah kuwak peudong tenda, mugreb baru kuwoe, na kateupeue kèe seumbahyang tinggai, na kateupeue kah? Seumangat dah, seumangat dah, watèe nyang neubuat. Ikeu lewat nyoe pede cak ka. Iyalah, untuk peugöt perayaan Maulid Nabi droe, hana meunan-meunan, walaupun sumbayang-sumbayang tinggai keudeh. Ikeu lewat nyoe, mai kah peue? Oke, watèe nyan aku bantu mak ku, kuadok-adok eungkot sie, kuwak intat bu rantang u meunasah, na rôh droe. Mai kah? Droe ku, sering ku meuseulaweuet keu Nabi droe ku. Azan di meunasah ku meuseulaweuet keu Nabi nyan droe ku azan. Oh, meunyoe na persiapan kalian punya modal, intinya kalian punya jasa, pernah berkorban untuk Nabi Muhammad, aman-aman saja. Ya, berangkat. Berangkatlah ureueng chik lôn. Watèe jak nyan, karena kan ramé-ramé jak kan, seumangat dah yang cinta ke Nabi, yang punya hubungan, mereka lancar dah bajak. Tapi na ureueng teudong. Lam kawan na teudong ureueng. Tanyong tu, pakon teudong hana kajak kah? Kèe nyoe bak Nabi Muhammad kulakèe meu'ah. Han kujép kèe. Ka eu bunoe bak Nabi Adam kèe ikeue. Bak Nabi Ibrahim droe ku ikeue, Nabi Musa droe ku ikeue, Nabi Isa droe ku. Tapi bak Nabi Muhammad han kujép jak kèe. Pakon lé? Peue tan na salah? Hai, meunoe jameun nyang peugah-peugah bid'ah khauri mulod nyan keu kèe. Nyan. Ka meuteumé saboh, ka meuteumé saboh. Nyang inoe ka peugah ju mama keu sabab hana peureulèe ngon Nabi singoh. Nyang ka lheueh kupeugah bunoe kan? Bèk meurasa droe hana peureulèe ngon Nabi, ka saboh meukumat ilèe inan. Beurangkat lom nunggu. Teungoh-teungoh rau ka meubalek pikeran nunggu. Teudong lom ureueng. Keu lé awak nyoe. Mai ka peue lom ka? Kan na kapeugah bid'ah. Oke, ka hana kupeugah bid'ah, tapi Keunan awak meuseulaweuet lheueh gata ni, meuseulaweuet nyang pèp-pèp, nyang keu kèe awak nyang pèp-pèp kan. Sidroe-droe teuha. Nyang keujeuet ureueng chik lôn nyang leupah tutoe meusireuek lidah keu Nabi, hana payah taturi teungku, singoh teudong tapak, han ijeuet meurumpok ngon Nabi. Pakon malèe. Uroe nyoe brat that tapeugah sien Nabi, tatudoh Nabi. Singoh malèe muka nyoe untuk kalon wajah Nabi Muhammad. Tinggai nyang tinggai teungku. Nyang beuhe, nyang punya jasa terus berkorban teungku. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang sering untuk memuliakan uroe-uroe kelahiran Nabi. Kon cuman satu tempat, di mana na dakwah tetap tajak, tajak deungoe gimana kisah perjalanan Nabi Muhammad. Kita singoh tetap seumangat, tajak tameurumpok ngon Nabi. Ureueng chik nyang meutuah nyang berbahagia. Singkat mantong tapeugah, meurumpok dengan Nabi Muhammad kita memberikan keluh kesah tapeugah, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe." Neuteubiet Nabi geutanyoe mi dengan cahaya kenabian yang terpancar bak tuboh beliau. Neusujud Nabi dengan sujud yang begitu lama. Dipeugah lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu. Leueng jaroe gata, Muhammad, memohon dan memintalah kepada kami, sesungguhnya pada hari ini kami berikan kuasa di atasmu untuk mensyafaat umatmu." Subhanallah. Ureueng chik nyang meutuah nyang berbahagia, maka proseslah amal, hisab, mizan, titi siratal mustaqim, meuteuntèe syurga ngon neuraka, le tiek lam syurga, tiek lam neuraka, ka selesai persoalan. Ka. Andai kata ureueng nyang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, tapi rôh lam neuraka. Itanyong lé gob. Teungku, lôn deungoe-deungoe bak syair dipeugah, Nabi Muhammad teungoh geucok umat lam neuraka, beutôi? Beutôi. Kita luruskan sedikit untuk meyakinkan tepat lom. Na saboh kalimat syair, seutia that-that Nabi Muhammad geucok umat dalam neuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat neumita. Na pernah deungoe? Iteubiet surah, surah mumang. Jinoe peugah laju mama keu keucok ju inong-inong gob singoh geucok Nabi lam neuraka. Nyan surah mumang. Man, ureueng nyoe tapeugah barang pakriban cara mangat cok Nabi nyoe. Beutôi geucok Nabi, berarti nyoe hana keunong teut. Nyang keu hana berlaku atra nyan. Nyang inan berlaku keadilan Allah semata. Beurangkaban hayeue jeuet teungku meutuah. Neukalon lôn peugah kisah beu. Geutanyoe, bèk geutanyoe lah. Bèk geutanyoe lam neuraka. Ureueng-ureueng nyang keunong tiek lam neuraka. Kon lam neuraka, geutanyoe teungoh meuraung-raung keusakitan, meurintih. Ta-ôk-ôk dia talakèe tulông. Tiba-tiba Nabi geutanyoe meulintas. Mandum ureueng deuh kalon Nabi tu. Deuh kalon. Mulai teuk, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe, nyoe pat kamoe umat droeneuh." Kita kan telah melakukan dosa kan? Taba inong gob, taba aneuk gob, tacu atra gob, tameujudi, tinggai seumbahyang. Peue mudah-mudah neudeungoe lé Nabi neujak cok, nyang keu mumang. Watèe ta-ôk-ôk meunan, Allah geupeuduek hijab teungku. Antara suara kita dengan pendengaran Nabi Muhammad neuhijab lé Allah. Bam! Ôk-ôk ju beuteusut marèh-marèh, han akan deungoe lé Nabi. Keadilan Allah. Pernah melakukan dosa kan? Teut. Teutap ngon teut teungku barô rhot desya nyan. Mulai teuk geuteut, siuroe, saboh watèe teungku tinggai seumbahyang, leubeh kureueng 500 thon geuteut lam neuraka. 500 thon neukali ju dalam siuroe, siuroe akhirat 1000 thon donya, 500 thon lam neuraka, teut. Selama 500 thon nyan gohlom selesai, gohlom gleh daripada dosa, suara kita tidak akan kesampaian bak geulinyueng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau terus melintas. Han deungoe tu dia tu. Kabeh geuteuk deungoe. Meunoe lôn umpama mi, ya. Ureueng inong. Droeneuh na beulangong croh eungkot di rumoh? Nah, nyan beulangong croh eungkot nyan keu geutanyoe mi. Keu geutanyoe nyang peubuet-peubuet desya, yang pernah meninggalkan salat, yang durhaka kepada ureueng chik. Pokoknya segala bentuk yang memang akibatnya berdosa lah. Nyoe berdosa, maka tempat kita beulangong croh eungkot lam nuraka. Lam nuraka na beulangong croh eungkot nyang keu geutanyoe. Kafé, Nasrani, Yahudi, Israel lam beulangong meulasah. Beulangong. Inoe beulangong meulasah, inoe beulangong croh eungkot. Geutanyoe inoe, nyoe Yahudi inoe. Ka. Geutanyoe ka geuteuk nyoe. Kabeh masa teut, Teungku, kabeh masa teut, kabeh masa teut, ka selesai. Hana lé dosa bak tuboh nyoe. Allah geubeuet hijab bunoe. Geutanyoe terus teriak memanggil Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe dalam neraka." Ya pastilah, so dengan izin Allah kan, suara kita terus sab lam linyueng Nabi. Nabi pun berpaling, geukalon lé Nabi. "La ilaha illallah, umat lôn mantong lam neraka." Pokoknya kan kebijakan Allah hayeue that. Hanjeuet taelak. Beutôi Nabi geuacoe umat, tapi kan setelah selesai dari penyiksaan. Kiban neuk peuteungoh lé Nabi geutanyoe mantong status berdosa. Hanjeuet tamong ureueng kuto ngon desya lam syurga, hanjeuet, Teungku. Maka jih wajéb peugleh lam neraka. Ka gleh, ka gleh. Trok Nabi geutanyoe mi, Nabi mendekat kepada lembah neraka tu, seumaken toe Nabi, seumaken toe. Apui nyang na lam nuraka mulai teuk jiplueng, Teungku.